benx ziouc nyei bou, zoux fin-saeng gouv jiu-baang, buangh nzengc nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh, buatc meih gengh kouv mingh zoux Ziouv nyei gouv. Maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh, faaux zorng jiex ndoqv yaac mingh, maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv. Mingh haaix norm dorngx, meih yaac a'hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic, meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. O, tov zorqv yie, mienh muoz mbuo yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz. Laaix gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz liuz naaiv maaih dauh fin-saeng jiex haaix ndau mi'aqv, meih tengx mbuox deix mienh muoz yietc zungv oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Hnangv nor a'hneiv oc, a'hneiv zipv oc fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz oc, Zanc Fin fin-saeng maaih deix gong nyauv daaih mv duqv caux mbuo bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mv baac a'hneiv fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 4 hlaax 28, 2023. Gorngv kaav yiem naaiv norm hlaax mbuo ziouc se yiem jienv Easter nyei, Yesu pa'nangh nyei mueiz nyei jauv-louc oc. Hnangv naaic nor yiem daauh norm leiz-baaix oc, mbuo gorngv taux Ziouv Yesu siouc kouv liuz, nqa'haav mbuo gorngv taux Ziouv Yesu pa'nangh daaih ziangh jienv liuz, jiex daaih wuov mbuo gorngv taux Yesu pa'nangh ziangh jienv liuz bun mbuo hnangv haaix nor maaih lamh hnamv fai orqc, liuz maaih 10 kang dongh mbuo duqv hoqc liuz. Liuz ih muonz mbuo oix daaih mangc taux ndaangc Ziouv Yesu, dongh Ziouv Yesu pa'nangh daaih orqc, pa'nangh ziangh jienv liuz, Ziouv Yesu ndaangc Ziouv Yesu oix nzuonx tin-dorngh, Ziouv Yesu paaiv njiec nyei waac bun taux mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh ga'kaeqv. Hnamv daaih ih muonz benx gengh longc jienv haic nyei Yesu nyei waac-paaiv lorqc, gengh longc jienv haic. Fin-saeng mbenc jienv daaih gengh korv-fiqv deix wuov zanc fin-saeng duqv daaih weic zuqc ninh maaih gong gengh nyauv nyei orqc, ninh maaih ninh jiu-baang gong nyauv nyei duqv daaih. Hnamv daaih fin-saeng mangc mbuo nyei ba'laqc ih zanc ninh yiem ga'nyiec mangc jienv mbuo, ninh duqv caux mbuo bieqc gu'nyuoz haic laah. Zeiz nyei Yesu waac-paaiv naaic zeiz bun zuqc mbuo dauh dauh laah, zeiz nyei. Naaiv ih muonz oix zuqc longc hnyouv deix muangx oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih orqc, mbuo juangc jienv oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei doic yietc zungv, bun ninh mbuo yietc zungv orqc duqv bieqc daaih juangc jienv muangx mangc gaax Ziouv Yesu, ndaangc Ziouv Yesu oix faaux gu'nguaaic tin-dorngh orqc, Ziouv Yesu paaiv njiec nyei waac se hnangv haaix nor, hnangv haaix nor nyei waac. Liuz hnangv norm ziangh hoc oc, bun mbuo buangh dangh fin-saeng orqc, bun fin-saeng gorngv waac jiu tong buangh deix mbuo orqc. Yie fu fin-saeng aac. O, a'hneiv haic aengx duqv buangh mienh muoz, a'hneiv haic camv dauh aengx duqv da'nqaang daaih juangc jienv muangx dienx taaih orqc, a'hneiv dangh duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, mbenc jienv hnyouv Ging-Sou. O, laengz zingh orqc, yie fu fin-saeng orqc, hnangv naaic nor, haiz gorngv wuov ga'sie mbuoqc mun deix nor deix mbuo daux gaux weic oc. Ziu kuv daaih yaac fai ziu deix laapc zuqc deix ganh. O, hnangv naaic nor, guv liuz fin-saeng aac, gorngv deix waac jiu tong mienh muoz oc. A'hneiv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh nzunc mienh muoz doic dauh dauh yiem naaiv oc. Nduov caux jienv a'hneiv gau aengx duqv buangh liuz, nduov mbuo lomh nzoih a'hneiv benx Tin-Hungh nyei en bun mbuo qangx orqc. Liuz hnangv naaiv laengz zingh camv oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh orqc. Guv liuz fin-saeng gunv ninh mbuo yiem haaix maiv gunv nyei, ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei orqc, hnangv naaic nor. Mv baac laengz zingh orqc, mbuo mv bung nor, ih zanc nor se hnoi aengx ndaauv jienv mingh gorqv-kaeqv, hnoi ndaauv jienv mingh, 7 norm nyei dorngx cingx daaih hmuangx orqc, cingx daaih hmuangx nziemx. Orqc, hnangv nor haaix bung ih zanc naaiv gorngv lungh njang nziouv deix fai lungh njang hmuangx? Lungh njang aqv, ih zanc naaiv weih lungh njang aqv, mv douc hnoi aqv. Liuz aeqv, ndau wuov hmuangx nyei ziangh hoc se daaih taux hitv 8 norm mingh daaih hmuangx. Hnoi ndaauv jienv mingh aqv. Hnoi nor taux 10 norm se buatc mba'hnoi nyei taux 7 hlaax, 7 hlaax. Nor nor ziangh hoc orqc, lungh ndiev yietc gueix yietc gueix orqc, yietc fai yietc caamx yietc caamx ziangh hoc tiuv maaih deix orqc, hnoi maaih deix caamx hnoi ndaauv orqc, muonz nangv maaih deix caamx yaac muonz ndaauv hnoi nangv orqc, hnangv nor mv deix caamx nor hnoi gengh ndaauv nyei orqc, hnoi gengh ndaauv nyei. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, dorh jienv mbuo aengx buangh doic yiem naaiv Mienh dienx taaih liuz aqv. Mienh muoz mbuo jiu tong deix oc, fiev deix nzaangc jiu tong deix buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Mangc gaax meih mbuo yiem mbuo nyei dorngx dauh, yiem mbuo nyei guoqv, Taiv deic nor mv deix caamx fih hnangv nyei yuoqv nyei, duih diqv dien mbiungc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, mv deix caamx maaih i gorngv mbiungc duih njiec daaih nor, nzaaux yiem Taiv deic nor, yiem Zingh Haiv fai yiem wuov Mungv Naan, nzaaux wuov deix dongh sioux se gauh kuh tauv qiex mangc duqv buatc, buatc mbong buatc zorng gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor gorqv-kaeqv se lorh ni hnangv haaix nor? Se lorh mv baac borngz lungh nziaaux hlo nyei oc. Hnoi borngz lungh nziaaux la'haaix, ndiangx zungv nauv ndapv wuov cih jauv cie zaeqv camv gorx. Naaiv se mv baac longx nyei. Mv gorngv hnangv ndongc naaic kouv mv baac mienh, ndau wuov se lorh nyei mienh fai se lorh nyei janx ninh mbuo a'hneiv nyei aqv. Weic zuqc mbuo da'siux opv ninh mbuo gauh kouv ziex ndiangx mborqv, ndiangx nauv ndapv jauv la'haaix nyungc. Ih zanc naaiv se ninh mbuo ndiangx nauv ndapv jauv naaiv ninh mbuo fioux sung nzengc lorqc. Naaiv ih hnoi naaiv se haiz tauv qiex haiz fong deix, haiz laangh deix, baac corc yuoqv nyei. Liuz laengz jienv nyei mienh muoz, mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei laangz, hnangv haaix nor jorm yuoqv, fiev deix daaih jiu tong doic oc, orqc, fai zoux deix nyungc gong-bou fai fiev jiu tong deix doic orqc, kaeqv. Nor mbuo jiu tong deix doic maah, ndau wuov, laah ndau wuov, Qiex Bun Nutv, o, laengz zingh oc, Qiex Bun Nutv aac, zeiz nyei lorqc. Ndau wuov ninh gorngv longc hnyouv haic duqv buangh ndau wuov jiex daaih norm leiz-baaix duqv buangh doic yiem ndiev Bangc Ma'nau. Zeiz nyei, hnoi mingh ndiev Bangc Ma'nau maaih norm ndau wuov, laaix mbuo heuc ga'naaiv yinh oc, nzuonx seix yinh, nzuonx seix yinh, ndau wuov maaih mienh nzuonx seix. Yie nzuonx mingh nor maaih i dauh mienh nzuonx seix, mv baac duqv yiem dauh hnangv. Liuz nor maaih buo dauh, maaih dauh gorngv nziex haih nzuonx seix, mv baac gaengh nzuonx seix fai mv gaengh duqv haiz fienx. Nor hneiv nyei oc, Qiex Bun Nutv aac, duqv buangh meih yiem jiex. Aengx caux jienv meih m'jangc dorn buangh jienv haic, longc hnyouv haic oc. Maaih dauh ndau wuov dangc daqv, mv dauh mienh lunx mienh wuic, ninh daaih mienh lunx mienh wuic duqv buangh ninh nyei, ninh gorngv ninh fiev daaih, janx-zei mv baac jorm haic nor, ninh gorngv nyutc jorm haic oc. Aengx caux ndau wuov Naa^li, Naa^li Dorc, Naa^li Dorc oc, yiem Singapore wuov, ninh zanc-zanc fungx video bun yie nyei, laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? O, fih hnangv nyei oc. Naaiv dauh oc, Dangc Orn oc, duqv bieqc naaiv daaih hneiv zipv oc. Wuov naaiv Saeqv Deix yiem ziex norm luqv, caux naaiv dauh Trang Guei Mengh oc, oc, yaac bieqc naaiv daaih Zanc Jouh oc, laengz zingh oc. Wuov Fungx Zing daaih maaih jienv wuov mba'nziu oc, yiem Zing cuotv daaih. Dauh Zanc Jouh oc, caux jienv dauh Pungh Wienh Tien oc, Meix Zeux, Mbaanc Wienh Gueix, Dangc Fuqv Jiem oc, yaac duqv fiev jiu tong daaih. Caux naaiv dauh Nyienx Bienh oc, yaac duqv jiu tong daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo yietc zungv dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv oc, ga'kaeqv. Laanh dauh ndau wuov Amanda, Amanda Paan daaih benx muoc, mbuo lorqc benx muoc benx dorc benx ga'hiuv oc, mv baac daaih nor ninh gorngv, ninh yiem Meiv Guoqv oc, mv baac gorngv yuoqv nyei nor oc. Ninh gorngv yuoqv nyei, ninh gorngv taux aav lamh taux 97 degree daaih benx degree fai Fahrenheit fai, 97 daaih benx Fahrenheit mv zungh benx lorqc, hnangv gorngv benx ndau wuov Celsius nyei nor. O, za'gengh hungh hec yiem duqv mbiatc mbiatc nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo taux. Aengx caux daaih Mih Miqv Deix oc, ninh gorngv laengz zingh oc, fin-saeng mbuo yietc zungv oc, Mih Miqv Deix duqv mbuo heuc hnyouv bei. Caux daaih Sanx Yaa Saeqv Li oc, a'hneiv zipv oc, Sanx Yaa Saeqv Li. Aengx caux daaih Longh Gau, Longh Gau a'hneiv zipv naaiv. Zoih Linh oc, Zoih Linh bun duqv norm ndau wuov mba'nziu daaih nyei naaiv. Daaih liuz laaih ninh gorngv zorqv yie fin-saeng mbuo oc, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic, laaih duqv mingh fiev jienv. Ninh gorngv daux gaux weic yie oc, yie yaac dangv laaih mangc gaax mun gaax. Oc, ninh gorngv zeiz ninh mun, ninh jaiv mun fai? Yiepc zeiv mun bei, yiepc zeiv mun bei lorqc, yiepc zeiv mun bei. Bei yie doqc mv nangc cuotv mv nangc zien, ninh fiev jiez tov ndaangc. Aengx caux dauh oc, Ndau Wuov Ndi มหาชัยทรัพย์ oc, yie haaix ndorm bei Cuotv Zaqc Saeqv Deix oc, yiem Korng Laan oc, a'hneiv zipv. Aengx caux ndau wuov dauh นิยาพร oc, ธนาพร พงษ์พัก oc, a'hneiv zipv, zipv. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai maah. Ok, fih hnangv nyei oc. Naaiv oc, maaih Ornida oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih dangh sou เริ่มต้นใหม่ วางใจและก้าวไป oc, a'hneiv nyei. Naaiv dauh youz ninh gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Oc, naaiv dauh maaih ziex dauh nyei duqv jiu tong daaih. Wuov naaiv yaac fiev nzaangc daaih gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Caux naaiv dauh จิรศักดิ์ แซ่ลี oc, Colin Stacy แซ่จาว oc, Zanc Jouh, gorngv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Uv Meih oc, Uv Meih yaac jiu tong daaih oc, a'gux mv bei, a'dorc mv bei oc. Laengz zingh, laengz zingh meih mbuo yietc zungv dauh dauh oc, dongh wuov duqv bieqc naaiv daaih. Liuz aengx caux jienv naaiv, a'jang buatc wuov yaac huv fin-saeng aqv, buatc yaac fin-saeng mangc deix buatc deix dauh fai tengx zipv i ziex dauh oc. O, laah, ndau wuov maaih dauh ndau wuov fin-saeng, maaih dauh จิรศักดิ์ แซ่ลี naaic benx zanc naaiv gorx fai? Mv zeiz oc. Mv zeiz haac. Nor bun fin-saeng ih laaic duqv benx zanc. Tengx naaiv fin-saeng mbuox meih gorngv wuov maaih dauh yiem Bắc Sơn nyei youz gorngv naaiv aqv, jienv fin-saeng aqv, Bắc Sơn duqv mbiungc hlo haic oc. O, naaiv Paan Daqc Gueix oc, wuov dauh gorx, ninh daaih cuotv zoux zingh ginx nyei naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac maaih camv dauh nyei oc, maaih wuov muangx mbuo wuov Yunh Ziou, bueiv mbuo muangx mbuo hmuangv doic caux jienv mangc nyei. Liuz maaih wuov a'jang buatc Mimi Teunh, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Maaih camv dauh nyei, a'hneiv haic oc, nduov duqv buangh mienh muoz. Ga'naaiv kaeqv naaiv dorh liuz lakv ninh gorngv, a'jang ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbiaauc jieqv buoz mun daaih cau maiv jiex nor. Maiv dongh duqv horpc lorqc, horpc lorqc lorqc. Maiv dongh duqv horpc lorqc, dongh duqv fin-saeng ninh mbienv jienv oc, dangh daux gaux weic dangh dorh liuz lakv oc, hnangv naaiv nor. Aengx camv daaih ndau wuov Yangh Muic Liouh oc, dongh mbuo buangh ninh yiem mv jiex ndau wuov domh zaux wuic wuov, yaac buangh ninh yiem zinh maengx oc. Daaih benx yietc dauh dorc yiem Janx-Zei deic-bung yiem wuov ndiev naanh bung. Aengx camv daaih Faam Saeqv Deix benx ninh mbuo nyei Janx-Laauv mienh muoz laah. Janx-Laauv mienh muoz haiz zipv oc, haiz zipv, hiuv duqv benx Laauv nyei mienh muoz nor, haiz longc hnyouv haic. Aengx camv daaih Wuonh Zanc, Laauv nyei mienh muoz gorngv ສະບາຍດີ nor oc. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. Caux duqv zanc Wuonh Zanc oc, Wuonh Zanc Youz, ninh gorngv zorqv yie, zorqv yie laangz. Hnangv nor se laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv oc, mienh muoz duqv jiu tong bieqc daaih, duqv fiev nzaangc oc, duqv jiu tong bieqc daaih. Hnangv nor dangh mbuo longc ziangh hoc oc, jiez gorn naaiv buangh deix mienh muoz hnangv naaiv oc, a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc, dongh bieqc daaih buangh doic yiem naaiv mienh dienx taaih, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, fai yiem ziex norm dorngx, Canada, Faa^lang^setv, yiem norm dorngx dongh meih mbuo cuotv mingh zoux gong fai nqa'haav meih mbuo ih muonz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv fai nqa'haav aengx da'nqaang daaih juangc jienv mangc oc. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei oc, a'hneiv haic, a'hneiv haic zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Norm ziangh hoc ndaangc mbuo oix oc mingh borqv jienv aengx hoqc yiem naaiv norm hlaax se mbuo lengc jeiv nyei juangc jienv hoqc gorngv taux Yesu paan-nangh fai Easter nyei jauv-louc fai Easter nyei mueiz. Ih muonz yaac benx nqa'haav laai wuov nzunc dongh mbuo oix gorngv taux Ziouv Yesu, ndaangc Ziouv Yesu paan-nangh daaih liuz, ndaangc Ziouv Yesu faaux tin-dorngh, Ziouv Yesu paaiv njiec taux mbuo nyei waac, paaiv njiec bun sai-gorx nyei waac. Hnangv nor ndaangc mbuo oix mingh borqv jienv hoqc hnangv nor, juix norm ziangh hoc bun gu'liemh fin-saeng daux gaux weic dangh naaiv deix mienh muoz oc. O mbuo daux gaux oc nyungc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, ih zanc yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo aengx duqv gapv zunv daaih juangc jienv hoqc taux Ziouv paaiv bun yie mbuo dauh dauh mienh nyei waac ih ndorm naaiv. Mv baac ndaangc yie mbuo oix jiez gorn oix tov Ziouv ganh dorh yie mbuo zoux deix gong, haih gorngv daaih yaac duqv bieqc bun mienh muoz-doic yietc zungv haih duqv bieqc hnyouv longx nyei, tengx yie mbuo lomh nzoih jorm hnyouv juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux jienv mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Feix Fin, ninh yiem wuov ndiev จังหวัดน่าน wuov, ninh wuov hnyouv zietc caux buoz haiz mun buoz nziem nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv oc ganh tengx ninh, bun ninh nyei buoz yaac longx mingh, bun ninh nyei hnyouv zietc wuov yaac haih duqv longx mingh, haih mbienc nyei jiex mingh jiex daaih zoux gong lo haaix. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv tengx ninh oc. Ziouv aac, aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Meix Jiem, ninh gorngv waac mv mbui, ninh nyei nduov mbungv yaac haiz mv kuh yiem lo haaix hnangv naaiv. Tov Ziouv oc yaac tengx ninh zorqv nqoi horpc nyei nor, ziouc maaih ganh nduqc dauh hnangv, maaih qaqv maaih lingc haih zorqv duqv nyungc-nyungc baengc. Naaiv tov Ziouv tengx ninh oc. Ziouv yaac mv la'kuqv wuov Yauh Fuqv fin-saeng ninh yaac nduov ga'sie mbuoqc baengc mun nduov mv nangc kuh yiem. Ziouv aac, tengx ninh yaac haih duqv sienx mingh, ninh haih duqv mbienc nyei gorngv waac zoux gong lo haaix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv maaih ganh nduqc dauh haih tengx duqv yie mbuo nyei nyungc-nyungc baengc hnangv. Dorh ziec Ziouv oc. Tov Ziouv tengx jienv naaiv Liuz Lakv ninh yaac nduov mbiaauc jieqv buoz mun, buoz hlam lo haaix. Ziouv aac, yaac tov Ziouv fih hnangv nyei aengx tengx ninh zorc longx mingh bun ninh haih duqv kuh yiem nyei. Yie mbuo dorh ziec Ziouv nyei en. Ziouv aac, aengx maaih deix yaac duqv fiev njiec nziex yie mbuo yaac mv buatc fai, maaih deix yie mbuo mv hiuv fai. Ziouv aac, dauh dauh dongh qiemx zuqc nyei, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo. tengx jienv yie mbuo aengx mbenc yie mbuo gong mingh oc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en. Tov Ziouv tengx. Za'gengh mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, duqv maaih buonc daux gaux weic mbuo liuz. Nor dangh nqa'haav laai mangc gaax dangh maaih haaix dauh qiemx zuqc hnyouv aengx maaih maanc jiu tong oc, fiev daaih jiu tong mbuox diuh mbuo aengx daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih mbenc ziangx haaix mienh muoz, mbenc ziangx nor, mbuo oix juix naaiv norm ziangh hoc bun yie fuqv fin-saeng dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc gaax oix Ziouv Yesu paaiv njiec taux mbuo nyei waac oc. Orv, mbuo caux yiem jienv wuov gorngv taux Yesu nangh daaih oc, Yesu aengx nangh daaih nyei jauv. Naaiv gorngv taux Yesu nangh daaih, mbuo duqv jiez gorn mangc jienv daaih taux ih hnoi nor, mbuo ndaangc mbuo oix setv mueiz, oix bun mbuo duqv juangc jienv aengx jangx taux Yesu paaiv nyei nqa'haav laai waac ndaangc ninh faaux tin-dorngh. Liuz aeqv, ninh duqv laengz haaix nyungc waac bun ninh nyei sai-gorx mbuo. Naaiv ndiac benx laengz bun mbuo yietc zungv caux jienv, ndiac paaiv mbuo yietc zungv caux jienv. Naaiv se oix dorh mbuo daaih zaah mangc yiem Matv^taai 28 zaang 19 mingh lorz 20 yiemc. Jiez gorn 18 mingh lorz 20 yiemc oc. Se nduov wuov bun mbuo mangc gaax orqc. Matv^taai 28 zaang 18 mingh lorz 20. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Mbuo buatc taux naaiv se benx Yesu dorh jienv ninh sai-gorx mingh baaux yietc norm dorngx liuz aeqv, duqv jaa naaiv deix waac ndaangc ninh dorng jienv ninh mbuo nyei nza'hmien faaux lungh, ninh maaih mbuox zipv ninh mingh. Yiem Gong-Zoh Ging-Sou gorngv, Yesu dorng jienv ninh mbuo faaux lungh liuz maaih mbuox zipv jienv Yesu faaux lungh mingh. Ninh mbuo nongc nuqv nyei mangc jienv Yesu faaux ziangh hoc, ninh mbuo gorngv, nduov, se maaih fin-mienh daaih mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo, nduov, buatc Yesu hnangv nor faaux lungh, dingc hnoi mbuo aengx duqv buatc Yesu hnangv nor njiec daaih. Naaiv se a'hneiv haic duqv, nduov, maaih Ziouv duqv jaa waac bun mbuo maaih buonc caux jienv ninh zoux ninh nyei nduov gong, dongh ninh daaih nduov liepc ninh guoqv naaiv baamh gen daaih daic ziepc jaax weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Liuz aeqv, ninh aengx nduov nangh daaih faaux lungh, liuz ninh duqv jaa deix waac. Mbuo dorh naaiv, yie dorh naaiv Matv^taai 28 zaang 18 mingh lorz 20 yiemc bun nqoi daaih benx buo norm hoc-dauh orqc. Da'yietv norm hoc-dauh se gorngv Yesu longc nduov haaix nyungc hatc maaz paaiv mbuo. Da'nyeic, naaiv gaax Yesu paaiv mbuo zoux haaix nyungc. Liuz da'faam maaih gorngv taux Yesu laengz haaix nyungc waac bun mbuo. Nduov da'yietv ndaangc orqc. Da'yietv ndaangc gorngv taux Yesu nduov paaiv waac nyei hatc maaz, paaiv caux laengz waac nyei hatc maaz. Mbuo mangc gaax Yesu longc haaix nyungc hatc maaz paaiv ninh deix waac, liuz longc haaix nyungc hatc maaz laengz deix waac. Ninh longc haaix norm lingc laengz waac bun mbuo. Mbuo daaih mangc yiem nduov 18 zaang gorngv taux yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz. O, naaiv deix hatc maaz naaiv gengh nduov hlo haic oc. Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz. Eix leiz se waaic tin-dorngh, Tin-Hungh yiem nyei dorngx, caux ndaamv-lungh dongh fin-mienh yiem nyei dorngx, caux nduov dongh hingh jiex mienv, hingh jiex guaih mienv nyei hatc maaz wuov. Yiem ndaamv-lungh maaih ziex nzangh nyei mienv. Ziouv Yesu dongh hlo jiex wuov dauh hingh jiex, hingh jiex nyei hatc maaz. Ninh longc naaiv nyungc hatc maaz paaiv mbuo. Cuotv liuz, naaic gorngv taux gorngv naaic nyungc hatc maaz naaic yiem haaix daaih? Tin-Hungh jiu bun yie, leiz se Zaangc Diex, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv wuov, nduqc dauh hnangv wuov, dongh wuov jiu naaiv norm lingc bun Ziouv Yesu, ninh nyei ndoqc Dorn, dongh duqv hinc bun mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu daaih, ninh zuqc aengx nangh daaih nyei hatc maaz wuov. Zaangc Diex jiu naaiv lingc bun Yesu. Ziouv Yesu longc naaiv hatc maaz paaiv mbuo. Liuz Ziouv Yesu yaac longc naaiv hatc maaz laengz waac bun mbuo hnangv nor. Hnangv naaic, se gorngv mbuo jangx taux gorngv Ziouv Yesu longc naaiv hatc maaz paaiv mbuo nor, da'yietv aqv, bun taux yie nor, yie gengh haiz, wuov naaiv norm lingc dongh paaiv yie naaiv gengh hlo haic nyei lingc aqv, hlo haic nyei hatc maaz. Naaiv yie gengh oix zuqc mbuoqc, oix zuqc muangx, oix zuqc dorh mingh zoux nyei aqv. Naaiv yaac tin-dorngh Diex, yiem gu'nguaaic tin-dorngh, tin-dorngh Diex zungv jiu naaiv lingc bun Yesu. Da'yietv aeqv, bun mbuo buatc taux gorngv gengh aqv, mbuo zuqc, mbuo naaiv paaiv naaiv mv zeiz nduov la'guaih nyei lingc, gengh yiem lungh yiem ndau yietc zungv nyei lingc paaiv taux yie. Da'nyeic aeqv, nduov wuov, bun taux yie nor, yie haiz, wuov, dongh yie duqv cuotv mingh zoux gong ei jienv Yesu paaiv naaic aqv, mv zeiz yie ganh mingh aqv. Tin-Hungh bun jienv lingc yie nyei. Tin-Hungh bun lingc Yesu, Yesu aengx jiu norm lingc bun yie caux jienv. Hnangv naaic yie benx nduov wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, benx Tin-Hungh nyei nduov wuov gong-mienh, maaih lingc, maaih hatc maaz caux jienv. Liuz ninh maaih deix laengz waac bun yie naaic, bun cing taux gorngv Tin-Hungh laengz waac bun yie naaic, Tin-Hungh gengh nduov wuov maiv guangc yie aqv. Naaiv nor gorngv yie cuotv mingh naaic, yie gengh duqv Tin-Hungh nyei lingc caux jienv mingh. Zeiz fai fin-saeng mbuo hnamv daaih hnangv nor? Aengx jienv gorngv deix norm dorngx oc. Tin-Hungh bun longc wuov lingc, dongh yiem lungh yiem ndau nyei zungv lingc caux deix hatc maaz, caux Tin-Hungh jiu bun nyei hatc maaz paaiv mbuo, mbuo haiz hnangv nor. Bun cing gorngv mbuo benx hnangv nor, benx duqv zipv hatc maaz yiem Tin-Hungh daaih nyei oc. Ziouv Yesu aengx paaiv lingc taux mbuo gengh lengc jeiv haic nyei jauv nyei oc. Gengh benx lengc jeiv haic nyei jauv bun taux mbuo. Cuotv liuz naaic yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv norm lingc naaic mbuo gengh zuqc dorh daaih zoux nyei aqv. Naaiv deix paaiv nyei waac naaic gengh longc jienv haic nyei. Se yiem hlo jiex wuov dauh paaiv mbuo zoux nyei aqv. Maiv pienx haic. Lingc caux hatc, lingc naaic hatc maaz naaic fih hnangv nyei fai? Hatc maaz caux lingc naaic fih hnangv nyei fai? Fih hnangv nyei oc. Lingc caux hatc maaz fih hnangv. Hnangv naaiv nor, ih hnoi ndau wuov maaih dauh fin-saeng nor, mv gaengh gorngv ninh mbuox yiem Janx-Zei Deic-Bung, ninh fungx duqv norm ndau wuov fangx-nangh da'biei. Ndau wuov mingh norm laangz nor, zorqv duqv mbuoqc, zorqv duqv mbuoqc ga'naaiv, ndau wuov sou la'haaix, zeiv la'haaix, dongh ndau wuov mingh longc loz-jauv deix wuov, zorqv duqv camv haic oc. Zorqv daaih tetv jienv, zorqv ga'naaiv ndau wuov youh pietv jienv, naaiv ndau wuov buov. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei lingc, zeiz Tin-Hungh nyei qaqv nor, maiv zoux duqv deix jauv nyei aqv. Hnangv naaic mbuo duqv Tin-Hungh nyei lingc paaiv mbuo, duqv Tin-Hungh qaqv paaiv mbuo, duqv Tin-Hungh hatc maaz paaiv mbuo liuz aengx mbuo yaac hiuv duqv gorngv dongh paaiv mbuo wuov dauh naaic maaih lingc maaih hatc maaz. Hnangv naaic mbuo duqv cuotv mingh, mbuo gengh ndau wuov hiuv duqv gorngv yie mv zeiz la'guaih mienh hnangv, yie benx Tin-Hungh nyei mienh, ndau wuov duqv nyei lingc paaiv yie cuotv mingh nyei. Hnangv nor liuz aengx hiuv duqv gorngv dongh paaiv yie wuov dauh naaic gengh maaih hatc maaz nyei. Ninh ndau wuov mv zeiz la'guaih gorngv nyei jiex jauv nyei waac fai zoux yietc duqv mv zoux yietc duqv nyungc. Ninh gengh ndau wuov duqv hlo jiex nyei lingc paaiv mbuo nyungc. Haaix jiex daaih mangc gaax, paaiv mbuo zoux haaix nyungc? Paaiv mbuo zoux haaix nyungc? Se meih mbuo oix zuqc mingh njaaux. Da'yietv aeqv, Da'yietv nyungc aeqv, meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Bun taux yie nor, maaih eix leiz gorngv wuov, heuc yie mingh dorh mienh daaih gan Yesu hnangv yie gan Yesu nor aqv. Gan sai-gorx joux waac naaiv eix leiz se gan Yesu nyei mienh, fai benx Yesu nyei horqc saeng, hoqc zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo duqv Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei sai-gorx, gan Yesu hnoi-hnoi zuotc Yesu nyei nyungc liuz aeqv, ndau wuov zoux ei Yesu nyei eix liuz, mbuo aengx mv zeiz dingh mbuoqc mbuo ganh hnangv, mbuo aengx zuqc mingh lorz ganh dauh, njaaux ganh dauh daaih zoux Yesu nyei sai-gorx nyei. Hnangv naaic yiem naaiv nor mbuo gorngv, taux gorngv norm gong naaiv se benx zunh kuv fienx nyei gong, dorh mienh goiv hnyouv daaih gan Yesu nyei gong. Hnangv nor, njaaux mienh zoux Yesu nyei sai-gorx. Mbuo hnangv haaix nor njaaux? Ndau wuov da'yietv aeqv, mbuo longc mbuo nyei maengc zoux zingh ginx, zoux zorng-zengx, hinc Yesu nyei hnamv, hinc Yesu korv-lienh mienh, hinc Yesu nyei hnyouv bun taux mienh. Bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo naaiv ndau wuov hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, mbuo naaiv gengh ndau wuov guaax hnyouv taux ninh mbuo. Mbuo naaiv gengh ndau wuov hnangv Yesu guaax hnyouv taux lungh ndiev mienh nor, mbuo yaac guaax hnyouv taux ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo buatc mbuo hnamv ninh mbuo, liuz aeqv, nzunc hnoi mbuo longc mbuo nyei zingh ginx waac, mbuo hinc mbuo nyei siang-maengc, taux mbuo duqv gan Yesu nyei fangx zeiv, gan Yesu nyei juoqc setv. Gorngv yie duqv hnoi ndorm muonz zuotc hiuv Yesu nyei jauv, yie hinc cuotv yiem yie maengc, yiem gorngv nyei waac, yie zoux nyei sic. Liuz mienh camv mbuoqc horngh yie gorngv, O, zinh ndaangc yie buatc meih nyei niaa, zinh ndaangc meih mv zeiz dauh mienh niaa, zinh ndaangc meih ndau wuov douh ganh hnangv, meih mv korv-lienh haaix dauh. Mbuo ziouc da'nyeic nyungc aqv. Da'yietv mbuo longc mbuo nyei maengc, da'nyeic nyungc aqv, mbuo ziouc longc mbuo nyei zingh ginx waac mbuox ninh mbuo gorngv, O, mbuo zeiz nyei, meih gorngv naaic zien aqv. Zinh ndaangc yie nyei loz-maengc yiem zuiz gu'nyuoz, yie mv hiuv duqv hnamv haaix dauh, yie kungx hnamv yie ganh hnangv, yie ganh douh yie ganh duqv longx hnangv. Ih zanc weic zuqc yie hiuv duqv Yesu, yie gan Yesu, yie buatc duqv wuov Yesu hnamv mienh, yie se daaih zuotc jienv Yesu nyei nyungc hnamv mienh. Liuz Yesu duqv goiv nyei maengc, mbuox ninh mbuo gorngv, Meih yaac fih hnangv nyei, meih haih daaih zipv nyungc maengc yiem caux jienv yie, liuz mbuo lomh nzoih duqv gan Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu nyei en, gorngv kuv fienx bun ninh mbuo muangx, liuz mbuo se haih duqv ninh mbuo daaih benx Yesu nyei sai-gorx. Naaiv benx da'yietv nyungc oc. Da'nyeic nyungc aeqv, ndau wuov oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Mbuo duqv ninh mbuo daaih caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh aqv, goiv hnyouv daaih gan Yesu aqv, laengz benx Yesu sai-gorx aqv. Mbuo da'nyeic kang aqv, mbuo dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, dengv Die, Dorn caux Singx Lingh. Tin-Hungh buo dauh benx yietc dauh. Tin-Hungh Singx Diex se benx Die. Tin-Hungh Singx Dorn se benx Ziouv Yesu. Tin-Hungh Singx Lingh se benx Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Cuotv liuz naaiv, mbuo dongh wuov dorh mienh sienx Tin-Hungh, duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, maaih buonc caux Yesu juangc, wuov ding ziepc nzaangc jaax, mbuo loz-maengc daic ziepc nzaangc jaax, liuz maaih buonc caux Yesu biopv jienv, mbuo njiec wuom naaic caux Yesu biopv jienv. Liuz mbuo cuotv wuom daaih naaic, bun cing kaux gorngv mbuo caux Yesu nangh daaih juangc maengc ziangh. Liuz, ndo wuov, cuotv liuz naaiv maaih eix leiz gorngv ndo wuov, hnangv da'yietv Ko^lin^to 12 zaang, ndo wuov, gorngv taux 13 yiemc gorngv, ndo wuov, maiv gunv zoux nouh fai zoux ziouv nyei mienh, maiv gunv m'jangc m'sieqv, janx fai mienh, juangc dauh Singx Lingh jiex wuom nyei leiz benx yietc yietc ndo wuov benx yietc norm sin oc. Hnangv nor naaic, dengv Diex, Dorn, Singx Lingh tengx mbuo jiex wuom nyei leiz bun cing taux gorngv mbuo yietc zungv jiu-baang dongh sienx Tin-Hungh ndaangc wuov deix, juangc jienv zipv naaiv dauh siang-sienx siang-jiex leiz nyei mienh daaih benx mbuo juangc norm sin nyei, juangc norm sin. Yietc zungv dorh ninh daaih caux mbuo juangc norm sin, juangc biauv mienh. Nzunc hnoi ninh mbuo mv zeiz benx janx aqv, ninh mbuo mv zeiz benx nouh aqv, ninh mbuo mv zeiz benx ndo wuov mienh jomc mienh fai mienh hngongx mienh mv doqc sou aqv. Mbuo mv haih gorngv deix waac aqv. Mbuo funx gorngv ninh mbuo daaih benx mbuo nyei juangc norm sin nyei mienh, caux mbuo juangc norm sin mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv maaih gorngv, o, ninh gauh aiv mbuo fai ninh gauh mv ndongc mbuo fai, fai mangc ninh mv jiex fai, fai ndo wuov guangc ninh fai, mbuo mv haih guangc aqv. Zipv ninh daaih benx caux mbuo benx norm sin nyungc. Maaih eix leiz hnangv nor nyei. Eix leiz se ndo wuov mv zeiz gorngv dorh ninh siem wuom liuz gaux aqv. Se dorh ninh daaih gapv caux mbuo benx yietc jiu-baang mienh, daaih benx yietc norm sin, dorh jienv ninh benx mbuo nyei lingh wuonh nyei youz, lingh wuonh nyei nziex, tengx jienv ninh henv faaux, hlo faaux nyungc. Jiex mingh da'faam kang hnangv da'faam kang nor, dongh gorngv yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc. Naaiv se Yesu paaiv mbuo, heuc mbuo dorh mienh mingh zunh kuv fienx, dorh mienh daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Da'nyeic, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, zipv ninh mbuo bieqc jiu-baang, caux mbuo juangc norm sin. Da'faam aeqv, mbuo dongh wuov sienx ndaangc nyei mienh aeqv, njaaux ninh mbuo ei nzengc Yesu njaaux mbuo nyei jauv hnangv nor. Mbuo gan Yesu, mbuo hoqc hiuv Yesu nyei jauv daaih, zunh hnoi maaih siang-sienx daaih caux mbuo sienx Tin-Hungh jiex wuom nyei leiz benx mbuo nyei sin nyei nor, mbuo benx lingh wuonh nyei gorx, lingh wuonh nyei dorc, dorh jienv ninh mbuo gan mbuo nyei nyungc zeiv. Njaaux aeqv, longc i nyungc njaaux. Da'yietv longc mbuo nyei nyungc zeiv njaaux ninh mbuo nyei. Da'nyeic, ninh mbuo haih, da'nyeic aeqv, ndo wuov longc Ging-Sou, dorh Ging-Sou nyei waac njaaux ninh mbuo, dongh Yesu njaaux mbuo wuov. Longc nyungc zeiv hnangv, longc nyungc zeiv. Yie hnamv daaih mienh, siang-sienx nyei mienh oix mangc mbuo ndaangc, sienx ndaangc nyei mienh nyei nyungc zeiv gorngv, yie hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh, yie hnangv nor ndo wuov gan Yesu, yie hnangv nor daux gaux, yie hnangv nor ndo wuov fu-sux Yesu, yie hnangv nor ndo wuov zoux nyungc bun Yesu mangc mbuo sienx ndaangc nyei mienh nyei. Sienx ndaangc nyei mienh oix zuqc zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo, longc mbuo nyei nyungc zeiv njaaux ninh mbuo. Hnangv nor, ndo wuov, da'nyeic aeqv, longc Ging-Sou nyei waac njaaux ninh mbuo. Hnangv nor, naaiv se benx ndo wuov Yesu paaiv nyei waac. Buo nyungc Yesu paaiv mbuo, mbuo zuqc ndo wuov dorh daaih jienv zoux. Ndo wuov fin-saeng mbuo maaih haaix nyungc jaa deix buo nyungc nyei fai? Se yie maaih norm waac naaic, se naaic liuz mbuo zinh gaeqv dauh gaax. Ndo wuov gorngv taux ndo wuov benx sai-gorx, gorngv njaaux ninh mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Dongh sai-gorx mv joux waac naaiv, maaih mienh gorngv hnangv fin-saeng mbuo yietc zungv nor benx sai-gorx, benx Yesu nyei sai-gorx. Hnangv yie mbuo la'guaih sienx benx Giduc mienh fai sienx Yesu hnangv, mv zeiz zunh kuv fienx nyei mienh, mv zeiz zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh naaiv, benx Yesu nyei sai-gorx nyei fai? Ninh nor naaic gaax fin-saeng gorngv, Yesu nyei sai-gorx mv joux waac naaiv ndongc haaix ndo, ndongc haaix baan mienh, yietc zungv zeiz nzengc fai maiv zeiz? Haaix dauh fai tengx dau deix? O, fin-saeng hnangv nor hnamv. Yie bieqc hnyouv nor, naaiv deix 12 dauh sai-gorx se ninh mbuo heuc i norm mbuoqc, maaih norm heuc gong-zoh, maaih norm heuc sai-gorx. Gong-zoh se dongh naaiv deix 12 dauh nor, Baulo ninh ganh yaac funx ninh ganh benx ndo wuov gong-zoh fih hnangv nyei. Liuz mv baac mbuo funx se mv zeiz ninh ganh funx lorqc, weic zuqc Ziouv Yesu ginv cuotv daaih ninh zeiz nyei wuov nyungc. Liuz aeqv, mbuo, yie naaiv yie bieqc hnyouv gorngv sai-gorx naaic aeqv, mbuo dauh dauh mv zeiz kungx wuov deix 12 dauh hnangv. Da'faanh mbuo sienx Yesu nyei mienh, m'jangc fai m'sieqv, gox fai lunx, yietc zungv zeiz fih hnangv nyei. Ziouv hnangv naaiv se a'jang yaac fuqv fin-saeng gorngv taux Ziouv Yesu paaiv nyei waac bun wuov deix gong-zoh mbuo, mv zeiz bun ninh mbuo hnangv, mv baac bun mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv kungx bun gong-zoh mbuo nyungc, gong-zoh mbuo daic mingh aeqv, nduov wuov kuv fienx dingh maiv ni orqc. Mv baac kuv fienx ninh maiv dingh, ninh zunh jienv taux, maiv gaengh gormx lungh ndiev, mv baac jangv jienv jangv jienv mingh, kuv fienx cingx daaih taux mbuo. Yie caux jienv nduov wuov mbuo dauh dauh Giduc mienh cingx daaih haih duqv goiv hnyouv daaih duqv njoux orqc. Yie naaiv yie hnangv nor sienx lorqc. Wuov, Janx wuov joux waac gorngv สาวก nor orqc. Gong-zoh, gong-zoh fai? Janx-Taiv aengx gong-zoh se สาวก. Hnangv naaiv nor, yietc zungv dongh gan Ziouv Yesu wuov deix mienh aac, yietc zungv dongh gan Yesu mingh mienh wuov deix mienh naaic benx Yesu nyei sai-gorx nzengc. Waac ninh mengh nyei, meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Se fingx-fingx mienh dauh dauh dongh wuov dorh ninh mbuo daaih zoux Yesu nyei sai-gorx aqv. Mv zeiz dorh ninh mbuo daaih benx pou-tong nyei Yesu mienh oc. Hnangv jangx kaeqv fin-saeng naaic nor, yie benx pou-tong Yesu mienh, mbuo benx sai-gorx naaic, mv zeiz hnangv nor. Mbuo dorh mienh daaih naaic, dorh ninh mbuo daaih taux duqv benx sai-gorx. Sai-gorx joux waac se maaih eix leiz se horqc saeng, zuotc hiuv, nduov sai-diex fai dorh mbuo nyei mienh, gan jienv sai-diex dorh mbuo nyei mienh, zuotc jienv ninh mbuo nyei nyungc mingh, fai gan Yesu nyei mienh, gan Yesu nyei mienh. Dauh dauh dongh gan Yesu mienh aeqv, benx sai-gorx. Hnangv naaic mbuo mv haih gorngv, o, yie dorh ninh mbuo daaih benx, nduov wuov, yie pou-tong mienh hnangv, yie ganh duqv benx sai-gorx hnangv, yie ganh duqv benx nduov wuov ganh baan, mbuo ganh baan, yie ganh baan, mbuo ganh horngh, yie ganh horngh, mv zeiz hnangv nor oc. Fin-saeng hnangv nor aengx naaic gaax, hnangv nor naaic dauh dauh benx sai-gorx oc, benx Yesu nyei sai-gorx. Liuz naaic dauh dauh oix zuqc jiex wuom nyei leiz fai, yie haiz mv oix jiex wuom nyei leiz duqv nyei fai, duqv njoux nyei fai, mv zuqc jiex wuom nyei leiz duqv njoux nyei naaic, zuqc jiex wuom nyei leiz fai? Haaix jangx dauh dauh zuqc benx sai-gorx, jiex wuom leiz, dauh dauh oix zuqc jiex wuom nyei leiz fai? Zeiz nyei oc. Haaix dauh, da'faanh haaix dauh laengz benx sai-gorx, mbuo zuqc dorh ninh mbuo dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Liuz aeqv, nduov wuov, dorh ninh mbuo hiuv duqv maaih buonc caux Yesu daic, liuz laengz juangc maengc caux Yesu yiem jiex wuom nyei leiz naaic bun cing taux gorngv mbuo, yie laengz gan Yesu maaih buonc caux Yesu juangc daic aqv, juangc biopv jienv aqv, yie aengx caux Yesu juangc nangh daaih, caux Yesu juangc diuc hnyouv aqv. Nor mbuo haaix dauh dongh wuov laengz gan Yesu nyei mienh aeqv, zuqc zoux norm jangx-hoc zorng-zengx bun cing ninh gengh zien-zien nyei gan Yesu. Naaic norm zorng-zengx naaic hnangv nor se mingh ziemc wuom ei jienv Yesu paaiv mbuo gorngv dauh dauh dongh sienx Yesu mienh zuqc jiex wuom nyei leiz, benx zorng-zengx. Ih hnoi yie laengz caux Yesu bun yie loz-maengc daic aqv. Ih hnoi yie laengz bun yie loz-maengc biopv jienv aqv. Ih hnoi yie laengz cuotv wuom daaih, yie laengz benx Yesu nyei mienh aqv, caux Yesu juangc diuc hnyouv mi'aqv. Hnangv ei naaic laanh nziex ei hnangv yiem Ging-Sou gorngv nor wuov, yie jangx yie dangc mv dorngc naaic gorngv, se gorngv meih mbuo zipv yie dorng zuangx mienh nyei m'zing fai bun mienh duqv hiuv, yie yaac maiv nyaiv meih mbuo oix zipv meih mbuo yiem wuov tin-dorngh guoqv wuov. Hnangv gorngv za'gengh laengz zipv Yesu dorng zuangx mienh buatc nyei jauv, mv zeiz gorngv yiem mbuo ganh nyei hnyouv hnangv. Liuz nor hnangv jangx fin-saeng gorngv zoux zorng-zengx, za'gengh haih longx nyei. Ih jangx dangh yiem Ging-Sou lorqc. Aengx tengx jienv jaa deix oc, dangh guei liemh fin-saeng maaih hnyouv aengx tengx jienv jaa deix. Lengc jeiv nyei, maaih i nyungc orqc, hnangv a'jang gorqv-kaeqv gorngv naaic gaax, jiex wuom nyei leiz naaic, se gorngv mv jiex wuom nyei leiz naaic, mv duqv njoux fai orqc? mv duqv faaux tin-dorngh aqv fai? Mv baac mbuo oix zuqc zaah mangc mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv ndaangc. Da'yietv, meih sienx Yesu nyei fai? Gorngv meih hnyouv za'gengh sienx Yesu nor, meih oix ei jienv Ziouv Yesu njaaux nyei waac jiex wuom nyei leiz. Mv baac meih gorngv, O, yie sienx Yesu mv baac yie mv jiex wuom nyei leiz, yie daaih zuov jienv yie mv kangv jiex wuom nyei leiz. Naaic bun cing gorngv meih hnyouv jiez gorn meih daaih mv sienx Yesu oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo hnyouv koi hnyouv daaih sienx Yesu, bun Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv naaic, mbuo hungh hec gorx weic zuqc sienx naaic zungv gauh aqc, mv baac jiex wuom nyei leiz nyei jauv naaic hungh hec gorx. Mbuo oix zuqc jiex oc. Se gorngv yie sienx liuz Yesu mv baac yie ngaengc jienv jiex wuom nyei leiz naaic bun cing gorngv meih nyei hnyouv mv sienx naaic, mv duqv njoux wuov nyungc. Mv baac mbuo oix zuqc mangc gaax weic haaix diuc meih mv jiex wuom nyei leiz. O, butv baengc fai mingh qiemx njiec wuom mingh ziemx mv duqv fai, fai liemh zeih sienx daaih ziouc daic fai? O, hnangv naaic nor yie se aengx benx yietc nyungc hnangv a'jang mbuo jangx taux wuov dauh zuqc caux Yesu ding ziepc nzaangc jaax wuov dauh wuov, mbuo heuc nyungc baeqc oix zaqc zoux zuqc caux Yesu zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax wuov oc. Wuov dauh ninh maiv ziangh hoc jiex wuom nyei leiz aqv, weic zuqc ninh sienx liuz ninh ziouc daic aqv. Hnangv naaic nor, se gorngv hnangv naaiv nyungc nyei nor, mbuo hiuv dingc gorngv, o, naaiv ninh lorz mv duqv qangx, lorz mv duqv ziangh hoc jiex wuom leiz aqv, mv baac ninh duqv faaux tin-dorngh aqv. Ga'naaiv fin-saeng jaa deix nyungc fai? O, liuz, yie jangx taux lorqc wuov, dongh maaih deix maiv gaengh maiv oix jiex leiz, sienx daaih maiv oix jiex leiz nor, naaic ninh mbuo naaic, ninh mbuo yaac mv gorngv zaqc. Mv baac maaih deix gorngv sienx liemh corc mv gaengh haih zoux longx. Maaih deix corc gorngv sienx daaih corc maiv gaengh oix jiex leiz weic zuqc jiex liuz leiz maiv haih zoux zuiz aqv. Ninh mbuo gorngv deix naaic gorngv zaqc nyei oc liuz. Mv baac mbuo hnamv mangc gaax maah, nduov wuov, jiex leiz naaiv mv jienv bun mbuo fai? Jiex leiz naaiv haaix dauh paaiv bun mbuo? Ziouv Yesu ganh paaiv bun mbuo daaih aqv. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu nyei, mbuo za'gengh sienx Ziouv Yesu nyei, mv nyungc maaih haaix nyungc nqaeqv jienv maiv oix jiex wuom nyei leiz. Bun yie naaiv yie bieqc hnyouv gorngv, da'faanh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx liuz Yesu aqv, mbuo za'gengh oix hoqc muangx jienv Ziouv Yesu nyei waac mingh. Mbuo dauh dauh yaac hiuv duqv nyei, mbuo naaic, mbuo corc maaih zuiz nyei, mbuo mv haih, maiv gunv ndongc haaix oix, mv baac mbuo mv haih zoux mv nzengc nyei nyungc dongh wuov Ziouv Yesu paaiv bun mbuo nyei waac. Mv baac aengx zuqc mbuo horpc zuqc maaih hnyouv, mbuo horpc zuqc maaih eix zuotc jienv mingh, hoqc jienv mingh. Hnangv naaiv nor, se gorngv mbuo yietv jangx taux Ziouv Yesu ndongc haaix nyei hnamv mbuo, Ziouv Yesu ndongc haaix korv-lienh mbuo, Ziouv Yesu ganh dongh paaiv naaiv deix waac daaih bun mbuo wuov dauh nor, mbuo mv maaih dorngx ndongc haaix oix nqaeqv lorqc. Mbuo mv maaih dorngx gorngv, O, yie mv gaengh oix jiex leiz. Mbuo zungv yietv duqv haiz liuz zungv ganh gaanv nyei oix jiex leiz hnangv aqv orqc. Liuz aqv, mbuo maiv jiex leiz, maaih deix ziangh hoc yaac maaih deix baav gong nqaeqv jienv mbuo nyei hnangv njaaux Ging-Sou fai maaih deix gorngv zoux duqv nyei, mv baac maaih deix ngopv nyei gorngv, O, naaiv liemh mv gaengh jiex leiz naaic haih zoux duqv nyei fai? Maaih deix naaic ninh mbuo hnangv naaic, za'gengh ninh mbuo hiuv duqv naaic zoux duqv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix jiex liuz leiz bun mbuo mv maaih haaix nyungc daaih nqaeqv mbuo nyei jauv, mbuo zoux jienv mingh aqv. Liuz naaiv benx buonc yietc zungv gorngv mbuo bieqc hnyouv gorngv dauh dauh mienh lorqc, mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo maiv horpc zuqc zuov, mbuo yaac maiv horpc zuqc ngaengc gorngv mbuo maiv oix jiex leiz. Nduov wuov, mbuo yaac jangx jienv gorngv mbuo mv zeiz gorngv mbuo haih zoux longx ndaangc, haih zoux duqv horpc mi'aqv, mbuo cingx daaih jiex wuom nyei leiz, weic zuqc mbuo mv maaih qaqv mbuo mau, mbuo cingx daaih muangx jienv Ziouv Yesu waac zoux jienv mingh. Tin-Hungh nyei qaqv haih bun yangh, bun naaic yangh naaic daaih tengx mbuo maaih qaqv ganh longx Tin-Hungh yaac duqv nyei orqc. Yie zinh ndaangc wuov maaih dauh fun nor ninh mbuox yie gorngv nduov wuov, wuov zanc yie mv gaengh jiex leiz wuov nor, nyei hnyouv naaic ganh nyungc lorqc. Yie buatc ninh se benx sieqv dorn lorqc. Ninh gorngv ninh buatc m'jangc dorn ninh yaac ganh nyungc hnamv nyungc eix leiz. Mv baac ninh yietv jiex leiz leiz ninh ganh nyungc maaih loh, ninh mv hnangv nor, ninh mv nzunc hnoi ninh za'gengh hnamv daaih haiz nduov wuov benx cing-nzengc nyei jauv. Ninh haiz, ninh ganh haiz nduov wuov maaih qaqv nyei, yiem weic Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv yie peix fuc nyei weic zuqc yie mv duqv hnamv taux naaiv. Mv baac ninh hnangv naaic gorngv mbuox yie nor, yie sienx ninh nyei waac gorngv, naaiv dongh naaiv aqv, maaih deix mbuo mienh hnangv nor jiex wuom nyei leiz daaih nor, Tin-Hungh za'gengh bun ninh mbuo fingv jiez daaih, bun Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo mingh hnangv naaic, za'gengh peix fuc haic. Naaiv bun yietc diuc hiuv duqv gorngv dongh Ziouv Yesu paaiv nyei waac nor, mbuo gunv hoqc jienv, gunv jorm hnyouv nyei hoqc jienv zuotc jienv mingh, ei jienv zoux jienv mingh. Naaiv bun yie bieqc hnyouv naaic jiex leiz nyei jauv za'gengh jienv haic, mbuo dauh dauh mbuo horpc zuqc zoux. Maiv gunv maiv jiex leiz hnangv jang fin-saeng ceng gorngv wuov nor, maaih dauh baav ninh mbuo mv jiex leiz yaac duqv qangx duqv njoux nyei wuov nyungc. Nduov cuotv liuz mv norm qangx nor, mbuo dauh dauh horpc zuqc jiex wuom nyei leiz oc. Nor fin-saeng nduov wuov, jiex liuz wuom nyei leiz dauh baav, nduov gorngv jiex liuz wuom nyei leiz haiz deix baengx sui haic, mingh hopv nyei. Liuz naaiv haiz wuom-nzuih cuotv haic, buov mbiaanc nyei, buov in nyei, nzuih baengx la'haaix yaac haiz mbienc duqv hemx mienh nyei, fiem-fingx yaac maiv tiuv. Jiex naaic nduqc nzunc wuom nyei leiz naaic mv tengx, oix zuqc aengx jiex nzunc fai, fai jiex nzunc gaux fai oix zuqc jiex i nzunc fai buo nzunc fai saeng? Nduov wuov, mbuo zuqc da'nqaang daaih mangc da'yietv kang waac-paaiv nyei waac oc. Meih mbuo zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Naaic nduov wuov, a'jang nyei la'kuqv mv jangx gorngv taux norm dorngx se, mingh njaaux ninh mbuo zoux sai-gorx naaic, dorh ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, bun mbuo hiuv taux gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh, ninh mbuo maaih nduov wuov Tin-Hungh mv a'hneiv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo zuqc goiv daaih nduov wuov gan Tin-Hungh aqv, goiv yienc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih zuiz, ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc waaic nyei jauv aqv, gengh nduov wuov mbuoqc mv duqv zoux deix zuiz mingh aqv. Ninh mbuo zuqc zuiz hoic zuqc Yesu zuqc ding zinh ndaangc jaax. Naaic yie haiz nduov wuov ih zanc yaac goiv nzuonx daaih gan Tin-Hungh benx Yesu nyei mienh, gan Yesu aqv nyungc. Naaic nyungc hnyouv naaic oix zuqc maaih ndaangc cingx daaih jiex wuom nyei leiz. Nduov wuov yie jangx taux Bide zunh doz yiem wuov Gong-Zoh 2 zaang 38 yiemc. Wuov deix Bide mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo dorh Yesu mingh ding zinh ndaangc jaax. Ninh mbuo deix mienh buatc nyei, kuv jang buatc Yesu ding zinh ndaangc jaax daaih duqv 50 lengh hnoi hnangv. Liuz aeqv, nduov wuov ninh mbuo buatc Singx Lingh njiec daaih caux Bide mbuo yiem, haih gorngv ganh nyungc waac ndau dongz, maaih domh yietc ninh mbuo m'nqorngv. Bide mbuox ninh mbuo gorngv, Naaiv aqv, Yesu dongh nangh daaih wuov heuc yie mbuo daaih yiem naaiv. Ninh laengz waac bun Singx Lingh njiec daaih caux yie mbuo yiem. Liuz Yesu dongh meih mbuo ding zinh ndaangc jaax wuov dauh ninh nangh daaih nyei aqv. Wuov deix mienh ziouc hnangv jangx maaih hnyouv baqv jienv ninh mbuo mba'nziu nor, zieqv duqv gorngv, Ov, hnangv naaic yie mbuo gengh dorngc aqv, gamh nziex haic aqv. Naaiv yie mbuo gengh zuqc zuiz Tin-Hungh. Naaic gaax Bide hnangv haaix nor zoux. Bide dau ninh mbuo yiem 38 yiemc gorngv, Mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, liuz Tin-Hungh se daaih ceix Singx Lingh bun mbuo. Hnangv naaic se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh, mbuo mv gorngv deix, kaeqv fin-saeng gorngv deix waac nyei aqv. Oix zoux wuov, oix zoux naaiv nyei naaic, yie corc se oix liouh jienv gorngv wuov, nziex haih mingh dorng jaa caux ga'nyiec nyei mienh jiex wuom nyei leiz, maiv leiz dorng jaa caux ga'nyiec mienh naaic. Hnangv mbuo haiz jiex nor, mv maaih nyungc. Maiv zungv liepc dingc hnyouv gan Yesu aqv. Zungv haiz maaih haaix nyungc dongh yie haih zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv yie wuov, bun Tin-Hungh guangc nyei zuiz mbuo yie zungv laengz zoux aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh mbuox yie gorngv zuqc hinc yie ganh gengh goiv hnyouv yiem jiex wuom nyei leiz nor, yie gengh oix zuqc goiv hnyouv daaih gengh laengz njiec wuom mingh ziemx wuom aqv nyei. Mv maaih liouh hnyouv gorngv, o, corc se liouh jienv nqa'haav fai lauh mingh fai liuc leiz sung yie ih zanc aqv. Liuz Bide hnangv nor gorngv liuz, gengh norm hnoi gengh maaih mienh 2000 lengh mienh jiex wuom nyei leiz wuov zanc aqv. Buatc taux gengh goiv hnyouv nyei mienh naaic, gengh oix zoux ei Yesu. Yesu mbuox ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, ninh mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix jiex leiz aqv, weic duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz liuz, duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih njiec daaih caux ninh mbuo yiem hnangv nor. Hnangv nor jiex wuom nyei leiz yietc nzunc gaux fai, jiex i nzunc duqv fai, jiex buo nzunc duqv fai, horpc zuqc jiex nzunc fai? Zien-zien goiv hnyouv guangc zuiz naaic, jiex wuom nyei leiz naaic nduqc nzunc hnangv aqv. Mv maaih gorngv zuqc zoux i buo nzunc. Yietc dauh mienh aeqv, maaih yietc nzunc hnangv. Mv baac maaih deix, yie duqv buatc maaih deix gorngv ninh mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, nduov wuov ninh domh, ninh gaengh hiuv waac nyei ziangh hoc, maaih nyungc baav jiu-baang ninh mbuo tengx gu'nguaaz jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo dorh gu'nguaaz mingh gorngv, o, mingh fongc horc bun Tin-Hungh liuz, fin-saeng cingx naaic dorh wuom fuqv m'nqorngv liuz gorngv jiex leiz mi'aqv. Mv gunv ninh benx gu'nguaaz liuz zungv gaengh haih gorngv waac. Maaih nyei doic camv dauh nyei dongh yiem nyungc jiu-baang njaaux nyei leiz. Ih zanc ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo buatc hnangv nor naaic, ninh mbuo mv gaengh duqv goiv hnyouv liuz, mv duqv hiuv duqv Yesu liuz, mv gaengh duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo aengx mingh tov fin-saeng aengx dorh ninh mbuo jiex nzunc leiz. Hnangv nor yaac maaih nyei. Naaic nduov wuov, weic zuqc ninh mbuo haiz ninh mbuo wuov zanc fu'jueiv ziangh hoc die hlorpv jienv maa hlorpv jienv ninh mbuo mingh fongc horc bun Tin-Hungh naaic, ninh mbuo ganh zungv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih zuiz. Ninh mbuo ganh zungv hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv, mv gaengh hiuv duqv gorngv Yesu naaic daic weic ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo zungv hiuv taux naaic aqv, nduov wuov, fuqv wuom daaih funx gorngv ninh mbuo benx jiex leiz mi'aqv. Ninh mbuo haiz mv zeiz leiz, mv zeiz Ging-Sou aqv. Ninh mbuo aengx heuc fin-saeng tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, maaih camv dauh nyei. Mv baac maaih deix gorngv nduov wuov, yie zanc yie, ninh mbuo, yie mv hiuv, yie haiz ninh mbuo njiec wuom, yie yaac mv duqv hoqc. Liuz domh mienh gorngv heuc yie caux jienv ninh mbuo jiex leiz aqv. Naaiv yie caux jienv ninh mbuo jiex leiz, ih zanc yie haiz oix jiex leiz. Se gorngv meih haiz meih nduov wuov, wuov norm ziangh hoc gengh haiz hnangv nor, gengh mv hiuv haaix nyungc nor, meih jiex leiz nor, meih mv maaih wuonv hnyouv, meih jiex leiz nor se daaih fin-saeng yaac nduov wuov dorh jiu-baang nyei mienh yaac tengx jienv meih jiex wuom nyei leiz, mv baac horpc nyei. Nduov wuov, fin-saeng nduov wuov, yie nyei haih nziaauc doic, ninh mbuo mingh taux nduov wuov I^saa^laa^en wuov norm Jor^ndaen Ndaaih wuov norm dorngx naaic, nduov wuov nyei haih nziaauc doic benx Janx, ninh mbuo mingh camv dauh nyei, ninh mbuo mingh taux norm dorngx, dongh Yesu jiex wuom nyei leiz wuov norm dorngx, wuov diuh ndaaih, wuov diuh ndoqv, dongh wuov norm dorngx wuov. Ninh mbuo gorngv norm dorngx nor, haaix dauh yaac mingh taux naaic nor, tiuv lui-houx, zuqc jienv lui-houx baeqc jiex wuom nyei leiz. Mv zeiz gorngv jiex wuom nyei leiz, mv baac hnangv gorngv zoux nyungc zeiv, hnangv Yesu oix benx Yesu sai-gorx nor, ninh mbuo daaih njiec norm dorngx, daaih njiec naaic ziemx, daaih maaih lui-houx zuqv jienv baeqc nyei liuz naaiv aengx caux jienv nduov wuov maaih fin-saeng yiem naaic tengx jienv jiex wuom nyei leiz, fin-saeng aengx njaaux. Maaih ziex dauh ninh mbuo hnangv jangx fin-saeng gorngv, ninh mbuo yiem jiu-baang, ninh mbuo gan jienv domh mienh jiex leiz, daaih heuc jiex leiz mv hiuv bieqc hnyouv. Mingh daaih taux naaic nor, wuov hnangv norm ziangh hoc naaic ninh mbuo za'gengh gorngv duqv muonc nyei nor, ninh mbuo aengx haiz, ninh mbuo hnyouv naaic za'gengh haiz, haaix jangx gorngv Tin-Hungh heuc fai zuqc gan Yesu za'gengh dingc hnyouv aqv, guangc baamh gen aqv, zuqc gan Yesu mingh aqv. Ninh mbuo njiec wuom nyei leiz, jiex wuom nyei leiz norm dorngx liuz, ninh mbuo ziouc jangx jienv. Naaiv yie naaic gorngv, weic haaix diuc mbuo jiex wuom, jiex i nzunc wuom nyei leiz, meih zeiz benx yietc dauh fin-saeng niaa? Ninh gorngv, o, mv zeiz oc. Dongh wuov norm taux norm ziangh hoc nor za'gengh haiz hiuv duqv Yesu njiec mv diuh ndoqv, njiec mv diuh ndaaih, njiec norm dorngx, ninh mingh taux souv jienv naaic nor haiz gengh hnyouv mingh nzengc aqv. Ninh gorngv hnyouv mingh nzengc, zuqc jiex wuom nyei leiz. Se ninh gorngv, hnangv gorngv benx zuqc dingc hnyouv aqv, za'gengh dingc hnyouv gan Ziouv aqv, daic weic Ziouv aqv, gan benx Ziouv nyei sai-gorx aqv. Naaiv ninh se daaih aengx yie naaic jiex wuom nyei leiz. Dauh baav naaiv benx njiec mingh zoux haih nziaauc la'haic yaac maaih nyei. Dauh baav za'gengh Singx Lingh zoux gong nyei heuc ninh mbuo yaac maaih nyei, maaih ziex nyungc aqv. Hnamv daaih wuov, mv baac mv dungx sienx gorngv nduov wuov, naaiv norm dorngx gauh lingh fai, mv dungx hnangv naaic sienx nduov wuov, mv dungx sienx gorngv dauh mienh dorh yie jiex wuom nyei leiz gauh lingh. Ninh benx domh fin-saeng zoux duqv gauh lingh fai yiem norm dorngx jiex leiz yaac gauh maaih eix leiz fai, mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo bieqc hnyouv, mbuo haih, nongc baav mbuo haih oix zoux deix haih nziaauc fai, baav mbuo oix bieqc taux gorngv, o, yie haiz norm dorngx Yesu yiem naaiv jiex wuom nyei leiz, yie haiz bieqc mingh nduov wuov zoux dangh norm mueiz yaac duqv nyei. Mv baac ninh mv haih tengx mbuo gauh longx fai gauh henv fai gauh lingh fai aqv. Gauh lingh naaic yiem bun mbuo gengh dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh gengh hiuv duqv gorngv nduov wuov yie gengh goiv hnyouv daaih, ih hnoi yie caux Yesu juangc daic, yie caux Yesu juangc biopv, yie caux Yesu juangc faanx nangh. yaac cuotv wuom daaih yaac caux Yesu juangc maengc ziangh. Liuz aeqv, ndau wuov yaac oix caux jiu-baang dongh wuov benx yietc norm sin, benx yietc biauv mienh. Norm se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv nor, mv gunv meih yaac haiz jiex fai m'daaih horpc mi'aqv nyungc. Hnamv daaih lengc jeiv nyei nor mbuo zuqc njaaux deix porv mengh jiex wuom nyei leiz nyei yietc nyeic bun ninh mbuo hiuv bieqc hnyouv ndaangc weic zuqc maaih mienh camv nyei lengc jeiv gox wuov baan fai lunx wuov baan nor, maaih deix gox wuov baan ninh mbuo se mv gaengh bieqc hnyouv gorngv jiex wuom nyei leiz naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Hnangv nor da'yietv oc, mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc orqc njaaux porv mengh bun ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv orqc. Hnangv naaic nor, ok, hnangv nor, fin-saeng aengx borqv jienv mingh oc, aengx borqv jienv mingh weic liuz dangh mbuo aengx maaih qangx mbuo aengx jiu tong daaih. Liuz mienh muoz mbuo mborqv deix nzaangc hoqc haiz liuz haiz nyei waac naaic fai aengx mborqv deix nzaangc daaih jiu tong deix duqv nyei oc. Hnangv haaix nor buatc caux yaac mborqv deix fai Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo mborqv deix Ging-Sou waac daaih dengv oc. Orqc, hnangv naaic nor. O, naaiv mbuo daaih faaux daaih taux da'faam norm hlo dauh orqc. Da'yietv norm hlo dauh aqv, Yesu longc haaix nyungc lingc, longc haaix nyungc hatc maaz paaiv mbuo. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv ninh yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv lingc, dongh deix dongh yietc zungv hatc maaz naaic, wuov Tin-Hungh duqv jiu bun Yesu, Yesu longc naaic hatc maaz paaiv mbuo. Jiex daaih da'nyeic paaiv mbuo zoux nyungc se buo nyungc. Da'yietv mingh njaaux maanc fingx mienh zoux Yesu sai-gorx, dorh maanc fingx mienh dongh wuov mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv gaengh gan Yesu wuov deix, daaih gan Yesu sai-gorx, se gan Yesu oc. Liuz dauh dauh benx sai-gorx, hnangv jangx mbuo duqv gorngv nor. Da'faam aeqv, dongh wuov njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc. Da'faam aeqv, mbuo zuqc mingh dorh mv deix sienx nyei mienh daaih njaaux ninh mbuo ei nzengc Yesu njaaux nyei nyungc-nyungc. Mbuo longc mbuo nyei maengc zoux nyungc zeiv njaaux ninh mbuo, liuz mbuo longc mbuo nyei wuov Ging-Sou njaaux ninh mbuo gan Yesu oc. Liuz jiex daaih aeqv, da'faam aeqv, da'faam norm hlo dauh mbuo gorngv mangc gaax Yesu laengz haaix nyungc waac. Ninh paaiv liuz mbuo ninh laengz waac caux jienv nyei. Mv zeiz kungx paaiv mbuo mingh hnangv, mv laengz haaix nyungc tengx mbuo, mv zeiz. Ninh laengz nyei waac ninh gorngv, Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Naaiv benx ninh laengz nyei waac. Ninh maaih laengz waac gorngv ninh mv zeiz heuc mbuo ganh mingh, ninh mv zeiz heuc mbuo bungx mbuo mingh liuz, ninh mv caux mbuo yiem, mv zeiz hnangv nor. Ninh heuc mbuo jangx jienv gorngv dongh wuov mbuo cuotv mingh njaaux maanc fingx mienh zoux ninh sai-gorx naaic, ninh dorh mienh goiv hnyouv lorz Tin-Hungh naaic, wuov mbuo maaih Ziouv Yesu caux jienv mbuo yiem. Zanc mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo maaih Yesu caux jienv mbuo yiem nyei. Hnangv nor, ninh mv zeiz guangc mbuo, ninh mv zeiz guaih bungx mbuo mingh liuz maiv caux mbuo yiem. Ninh nyei lingc, ninh nyei hatc maaz, dongh wuov yiem lungh yiem ndau nyei lingc naaic caux jienv mbuo yiem nyei. Ninh hnangv nor caux mbuo yiem. Ndau wuov ndaangc ninh faaux lungh, ninh mbuox gong-zoh mbuo mingh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh mingh, liuz yiem wuov daux gaux, liuz aeqv, taux Pentecost Day wuov hnoi, 50 wuov hnoi, dongh Yesu pa'nangh daaih duqv 50 wuov hnoi, ndau wuov Yesu bun Singx Lingh njiec daaih caux sai-gorx mbuo yiem. Ei jienv ninh duqv jaa-ndaangc mbuox ninh mbuo dongh ninh faaux lungh nyei ziangh hoc ninh gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx lungh ndiev caux Saa^maa^lie, gormx Yu^ndie Saengv, Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Gong-Zoh 1 zaang 8 yiemc. Hnangv naaic, ninh caux mbuo yiem naaic, ninh bun Singx Lingh daaih caux mbuo yiem. Yesu benx Singx Diex, nduov, Tin-Hungh Singx Lingh. Yesu bun Tin-Hungh Singx Lingh caux mbuo yiem jienv mbuo nyei sin. Aeqv, naaiv Singx Lingh naaic, nduov, bun mbuo maaih cong-mengh bieqc hnyouv Tin-Hungh, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv Singx Lingh yaac bun mbuo maaih hatc maaz haih gorngv Tin-Hungh nyei doz bun mienh sienx. Naaiv Singx Lingh yaac tengx mbuo maaih nduov wuov daamv hlo. Naaiv Singx Lingh yaac bun mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv Singx Lingh caux jienv mbuo yiem, tengx mbuo zoux ninh nyei zorng-zengx, mingh jomc lungh ndiev zoux ninh nyei zorng-zengx, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ndaangc, se yiem dongh wuov sai-gorx mbuo yiem jienv norm dorngx. Liuz aengx jangv mingh taux ga'hlen, mbuo heuc wuov ประเทศเพื่อนบ้าน Saa^maa^lie, fai mbuo nyei wuov deic-bung hlen nyei deic-bung wuov. Saa^maa^lie naaic se nitv jienv Ye^lu^saa^lem, nduov wuov ganh norm saengv, liuz aeqv, nduov wuov aengx mingh jomc lungh ndiev, hiaangx jangv jienv mingh. Hnangv naaic Tin-Hungh laengz caux mbuo yiem, mv guangc mbuo, dongh mbuo cuotv mingh. Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc caux mbuo yiem. Naaiv mbuo maaih wuonv hnyouv nyei cuotv mingh weic zuqc ninh, nduov wuov, laengz jienv waac tengx jienv mbuo nyei. Longx nyei fai, saeng mbuo haiz? Zeiz nyei, maaih hnyouv jaa duqv nyei oc. Ninh laengz nyei waac gorngv ninh laengz caux mbuo yiem. Mbuo naaiv oc, mbuo buo norm hoc-dauh da'yietv, ninh paaiv nyei lingc, da'nyeic, ninh paaiv mbuo zoux nyungc, da'faam, ninh laengz nyei waac tengx jienv mbuo. Hnangv jang fu fin-saeng gorngv nor, dongh Ziouv Yesu laengz nyei waac se oc, paaiv Singx Lingh njiec daaih caux mbuo yiem. Bun cing gorngv Ziouv Yesu mv zeiz gorngv, o, guangc jienv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh aqv oc, bun ninh mbuo ndoqc ndoqc nyei yiem, mv maaih lamh hnamv aqv. Mv zeiz oc, mv baac ninh mbuo za'gengh maaih lamh hnamv nyei oc. Hnangv naaic nor, liuz ndaangc aav dangh mangc gaax guei liemh fin-saeng oix maaih deix hnyouv jaa ndaangc liuz, dangh manc-manc oix nzuonx daaih naaic. Lengc jeiv nyei yiem naaiv dongh Ziouv Yesu paaiv njiec nyei waac nqa'haav laai, dongh Ziouv Yesu oix faaux guaix tin-dorngh wuov, yietc nyungc dongh longc jienv haic gorngv taux mbuo oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx, njaaux maanc fingx mienh zoux Ziouv Yesu sai-gorx se mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx gorngv taux Ziouv Yesu nyei njoux en bun taux lungh ndiev mienh. Hnangv nor dangh mbuo manc-manc nzuonx daaih, dangh bun guei liemh fin-saeng maaih hnyouv jaa deix liuz mbuo manc-manc nzuonx daaih jiu tong deix naaiv kangx gorngv naaiv norm gong, naaiv norm gong naaiv horpc zuqc, mbuo horpc zuqc ndongc haaix jienv fai bun taux gorngv dongh Ziouv Yesu paaiv njiec waac dongh mbuo oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx oc, dorh maanc fingx mienh zoux Ziouv Yesu sai-gorx naaiv ndongc haaix jienv oc. Liuz mbuo oix zuqc hnangv nor njiec buoz zoux, hnangv nor dangh mbuo nzuonx daaih jiu tong naaiv kangx liuz nor, guei liemh fin-saeng aac, jang yaac fu fin-saeng duqv njaaux daaih nyei oc. Buo kangx fai fin-saeng ganh nyei nza'hmien buonc fin-saeng oix maaih hnyouv jaa deix fai tipv deix oc. O, yie jaa deix borqv jienv yaac fu fin-saeng doqc wuov mingh aqv lorqc. Ninh yiem naaiv da'juov yiemc naaiv ndau wuov mingh wuov Gong-Zoh da'1 zaang da'9 yiemc naaiv taux 11 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, dorng jienv ninh mbuo nyei hmien, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Gong-Zoh mbuo mangc jienv ninh faaux lungh wuov zanc, maaih dauh mbuonx daaih torngv jienv Yesu. Ninh mbuo ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Gong-Zoh mbuo corc yiem wuov nuqv-nuqv nyei mangc jienv lungh. Liemh zeih maaih i dauh mienh zuqv jienv li-baeqc souv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen gorngv, Gaa^li^li Mienh aah! Meih mbuo zoux haaix nyungc souv naaiv qaqv mangc gu'nguaaic lungh? Leih nqoi meih mbuo naaiv dauh Yesu, Tin-Hungh dorh faaux lungh mi'aqv. Meih mbuo buatc ninh hnangv haaix nor mingh, ninh oix aengx hnangv wuov nor daaih. Nor, yie gorngv taux wuov, mbuo hnamv taux naaic gong-zoh mbuo nuqv-nuqv nyei mangc gu'nguaaic lungh, mbuo hnamv daaih nor, ninh mbuo maaih buo nyungc jauv corc zorpc jienv nyei orqc. Ninh mbuo dongh Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'gengh nzauh kouv gau, ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx ndongc haaix. Mv baac dongh zuov Ziouv Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh aengx fingv nzengc daaih aqv. Ninh mbuo duqv caux Ziouv Yesu yiem baamh gen 40 hnoi orqc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix Ziouv Yesu caux jienv ninh mbuo nyanc, caux jienv ninh mbuo hopv, zoux ziex nyungc orn ninh mbuo nyei hnyouv, njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh dingc hnyouv nzengc mi'aqv. Mv nzunc hnoi aengx buatc Yesu faaux lungh mi'aqv. Mbuo hnamv daaih ninh mbuo corc nzauh nyei. Mbuo Mbuo hnamv daaih ninh mbuo corc maaih diuc hnyouv nzauh, maaih diuc hnyouv yaac oix buoqc zaangc Yesu, maaih diuc hnyouv ninh mbuo yaac a'hneiv haic, peix fu haic. Weic zuqc Ging-Sou maiv gorngv dongh zinh ndaangc wuov Enokv duqv faaux lungh caux E^li^yaa duqv faaux lungh gorngv maaih haaix dauh duqv buatc, mv baac nduov wuov E^li^yaa naaiv se nziex E^li^saa ganh duqv buatc hnangv beiv, zuqc Ging-Sou mv gorngv muonc orqc. Liuz mv baac yiem jiex naaic daaih siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh, mv maaih mbuo, mv maaih haaix norm zingh duqv mangc jienv maaih dauh mienh duqv za'naaic faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Mv baac dongh Ziouv Yesu ganh hnangv, sai-gorx mbuo duqv mangc jienv Ziouv Yesu ganh faaux lungh muotv gu'nguaaic mi'aqv. Nor, ninh mbuo zungv ndongc haaix yaac maaih deix jauv, ninh mbuo njien-youh haic aqv, maaih lamh hnamv haic aqv. Mv baac mv nzunc hnangv Yesu aengx leih ninh mbuo mi'aqv. Nor ninh mbuo corc nzauh nyei. Mbuo hnangv naaiv mbuo se daaih sienx gorngv wuov deix i dauh fin-mienh cingx daaih daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv gorngv, meih mbuo zoux hnyouv mangc gu'nguaaic lungh, dongh meih mbuo buatc faaux lungh, faaux gu'nguaaic lungh, Tin-Hungh dorh ninh faaux gu'nguaaic lungh mingh dauh Yesu naaic, meih mbuo buatc ninh hnangv haaix nor faaux, ninh zungv aengx oix hnangv nor njiec nyei. Naaiv aengx tengx ninh mbuo gorngv, hiuv duqv gorngv, o, Ziouv Yesu, mv nyungc Ziouv Yesu leih ninh mbuo mi'aqv, mv baac Ziouv Yesu maiv guangc ninh mbuo. Ziouv Yesu mingh, maaih norm hnoi ninh aengx oix daaih hnangv naaic nor njiec daaih dorh ninh mbuo. Nor, nduov wuov, dongh wuov yiem Lugaa 24 zaang 50 caux 53 yiemc naaiv yaac gorngv taux ninh mbuo gong-zoh mbuo buatc Yesu faaux lungh mingh, ninh mbuo baaix ninh, ninh mbuo njien-youh a'hneiv haic nyei nzuonx Ye^lu^saa^lem. Yiem jienv Ye^lu^saa^lem nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac zanc-zanc nduov yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ceng Tin-Hungh. Naaiv benx buonc bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu maiv zeiz guangc ninh mbuo. Ziouv Yesu mingh mingh, Ziouv Yesu aengx oix daaih zipv ninh mbuo fih hnangv nyei. Nzunc hnoi naaiv tengx mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv maaih mbungh mbienv nyei hnyouv aqv. Nzunc zinh ndaangc Yesu gorngv nyei qangx ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Yesu gorngv ninh oix zuqc daic aengx nangh daaih, ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac Yesu daic mingh nangh daaih, ninh mbuo duqv buatc liuz ninh mbuo bieqc hnyouv Yesu gorngv nyei waac, njaaux ninh mbuo nyei waac mi'aqv. Aengx naaiv nzunc ninh mbuo ganh nyei m'zing duqv zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo buatc jienv Ziouv Yesu faaux lungh mi'aqv. Naaiv tengx ninh mbuo za'gengh hiuv duqv dingc gorngv za'gengh njien-youh haic. Yesu gorngv nyei waac daaih jangx yaac fuqv fin-saeng njaaux gorngv Yesu paaiv bun nyei lingc yietc zungv se bun ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo duqv zipv jienv norm lingc, ninh mbuo maaih qaqv nyei zoux jienv mingh, zoux jienv gong mingh. Maiv gunv dongh norm ziangh hoc ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv Singx Lingh, mv baac nqa'haav ninh mbuo duqv zipv Singx Lingh daaih, ninh mbuo za'gengh duqv naaic deix qaqv, duqv naaic deix lingc daaih zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Duqv zipv naaic deix lingc daaih aqv, yiem lungh yiem ndau nyei lingc yietc zungv hatc maaz Ziouv Yesu bun nzengc, Ziouv Yesu duqv zipv nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu aengx paaiv bun jienv ninh mbuo. Wuov nyungc sienx Yesu mienh mv zuqc hoic, mv zuqc kouv fai? Mv zeiz hnangv naaic lorqc. Mbuo buatc gong-zoh mbuo za'gengh siouc kouv taux daic weic ninh mbuo nyei sienx fim, weic ninh mbuo dingc hnyouv Ziouv Yesu mv maaih lungh hluotv nyei jauv. Naaiv doix wuov ninh duqv Yesu yiem naaic ga'lanv mbong faaux gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh hoc, yiem Se^kaa^li^yaa 14 zaang da'feix yiemc wuov gorn wuov nqanx ninh gorngv taux Yesu aengx oix daaih, da'nyeic nzunc Yesu aengx oix daaih souv jienv naaic ga'lanv mbong. Mv daaih doix naaiv jangx wuov Gong-Zoh sou gorngv nyei waac, Yesu hnangv haaix nor faaux, ninh aengx oix hnangv wuov nor nzuonx daaih. Mv baac dongh naaiv nzunc nor, dongh Yesu daaih naaiv nzunc se ganh nyungc eix leiz dongh naaic. Yesu yiem wuov norm dorngx faaux, ga'lanv mbong faaux, ninh oix njiec ga'lanv mbong, mv baac njiec daaih wuov nzunc hnoi ganh nyungc sic mi'aqv, weic zuqc wuov dingc zuiz nyei hnoi la'haaix ziex nyungc nyei jauv cuotv orqc. Hnangv naaiv, dongh wuov Matv^taai 24 zaang 30 yiemc yaac fih hnangv nyei, yie doqc nqa'haav wuov nqanx ninh gorngv, ninh mbuo duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Naaiv yaac Naaiv se dongh Ziouv Yesu maiv gaengh daic nyei ziangh hoc ninh ganh gorngv ziangx nyei waac. Ih zanc ninh faaux lungh mingh aqv, dongh wuov fin-mienh aengx daaih orn naaic gong-zoh mbuo nyei hnyouv. Ninh aengx dorh Ziouv Yesu nyei waac daaih gorngv, buatc Yesu hnangv haaix nor faaux mbuonx, ninh aengx oix hnangv wuov nor yiem mbuonx njiec daaih. Naaiv bun cing gorngv zoux zorng-zengx gorngv maaih norm hnoi Yesu zungv aengx daaih zipv gong-zoh mbuo, zipv mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh hnangv nor. Hnangv naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv nzunc naaiv mbuo benx mbuo nyei buonc aqv. Hnangv a'jang mbuo gorngv, nziex Yesu paaiv waac bun maaih deix naaic orqc. Nziex Yesu paaiv waac bun gong-zoh mbuo hnangv, paaiv waac bun ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuo mv zeiz sai-gorx fai? Nyungc mbuo mv zuqc ei fai? Zeiz nyei lorqc, mbuo benx nyei sai-gorx nyei. Liuz mbuo horpc zuqc dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo yaac oix hnangv nor sienx dingc sienx wuonv, maiv tuix bouc maiv hlungh hluotv nyei, laanh jorm laanh nyei tengx jienv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx jangv jienv mingh. Naaiv se benx buonc mbuo nyei gong. Zeiz nyei lorqc, mbuo gorngv taux zunh kuv fienx nor, maiv zeiz dauh dauh haih mingh ganh norm jiu-baang taanx Ging-Sou, zoux zingh ginx fai zunh doz fai. Maiv zeiz dauh dauh haih mingh ganh norm guoqv, mv baac mbuo dauh dauh haih zoux yiem mbuo yiem wuov norm dorngx zoux Yesu nyei gong. Dongh haaix nyungc mbuo haih zoux, mbuo zoux jienv mingh. Naaiv dongh wuov Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Yiem mbuo nyei zeix deic nyei jiu-baang mbuo zoux, maaih deix haih cuotv jangv jienv mingh, mbuo dengv ninh mbuo. Naaiv dongh mbuo juangc jienv zoux norm bun kuv fienx gormx lungh ndiev nyei gong aqv oc. Naaiv tov Tin-Hungh oix tengx jienv mbuo dauh dauh, meih orn nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv, mbuo haih zoux haaix norm dorngx mbuo zoux jienv mingh, juangc jienv taan naaiv Ziouv Yesu nyei kuv fienx naaiv oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Kuv liemh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo aengx juangc jienv mangc taux dongh wuov norm ziangh hoc. Hnamv daaih a'jang wuov kuv liemh fin-saeng gorngv, Yesu wuov norm ziangh hoc oc, ndaangc Yesu caux sai-gorx mbuo yiem, ninh mbuo gengh haiz jorm hnyouv haic, maaih ninh mbuo nyei sai-diex caux jienv ninh mbuo yiem. Mv baac nqa'haav dongh ninh mbuo nyei sai-diex zuqc baeng zorqv, zuqc dorh mingh ding daic wuov ziepc nzaangc jaax, dongh Yesu daic wuov norm qangx wuov norm ziangh hoc nor, ninh mbuo sai-gorx mbuo nor mba'nziu yuqc nzengc aqv, gamh nziex nzengc aqv, ndortv hnyouv nzengc aqv. Gorngv ninh mbuo gengh maiv lamh hnamv aqv, gengh maiv lamh hnamv yietc deix aqv. Mv baac dongh Yesu, ninh mbuo da'faam hnoi oc, Maa^li mingh taux wuov norm biopv Yesu wuov norm dorngx wuov oc, hnangv naaiv nor, hnangv nor, Yesu duqv nangh daaih hnangv nor nor, nqa'haav ninh mbuo duqv caux Ziouv Yesu 40 hnoi nyei dorngx nor, hnangv jangx ga'liemh fin-saeng gorngv, Yesu panh nangh daaih. Hnangv nor Yesu aengx daaih buangh sai-gorx, caux sai-gorx mbuo yiem oc. Mv nzunc nor hnamv daaih ndaangc dongh Yesu, dongh mv gaengh duqv zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax nor, Yesu caux ninh mbuo yiem nor, hnamv daaih aengx ganh nyungc oc, ganh nyungc zoux nyei eix leiz oc, dorh ninh mbuo hnangv baamh mienh nor yietc kang jiex kang. Mv baac dongh Yesu nangh daaih wuov kang wuov nzunc nor, 40 hnoi nyei dorngx ninh mbuo, Ging-Sou gorngv taux nyei, mv baac mv nangc duqv. Za'gengh porv mengh gorngv wuov deix qangx naaic, wuov deix camv naaic, maaih ziex nyungc haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic cuotv oc. Mv baac mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu naaic ninh oix, dongh ninh nangh daaih ninh oix mingh haaix ndau naaic ninh hnangv jiex gorngv liemh zeih mingh nyei oc. Oix taux liemh zeih taux daaih mv gunv gaengh guon jienv, mv baac ninh liemh zeih bieqc gu'nyuoz daaih. Oc, hnangv nor maaih ziex nyungc nyei dongh wuov sai-gorx mbuo duqv buatc, duqv buatc Ziouv Yesu nyei qaqv hatc maaz nyei gorngv, o, naaiv Ziouv Yesu dongh za'gengh benx Tin-Hungh aqv, dongh daic liuz mv baac nangh daaih ziangh jienv nyei. Hnangv naaiv nor yiem naaic deix ziangh hoc nor ninh mbuo gengh haiz maaih hnyouv qaqv haic lorqc, dongh ninh mbuo hnamv haic nyei sai-diex duqv panh nangh daaih ziangh jienv liuz caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo haih danv duqv buoz, ninh mbuo haih caux jienv juangc nyanc hnaangx. Liuz mv baac dongh wuov norm ziangh hoc nor, Yesu paaiv liuz nyei waac oc, paaiv ziangx waac nor maah, Yesu leih jienv ninh mbuo oc, ndaix jienv oc, ndaix jienv faaux gu'nguaaic tin-dorngh oc, nqa'haav moc om jienv mangc mv buatc nyei aqv. Hnamv daaih a'hneiv njien-youh orn-lorqc yaac fih hnangv nyei lorqc, nzauh nyei, hnangv ninh mbuo za'gengh bangc sai-diex nor, sai-diex dorh jienv ninh mbuo oc, Yesu dorh jienv ninh mbuo, hnangv mbuo yietc zungv nyei naaiv oc, zuoqc doic nyei. Se gorngv maaih hnoi maaih dauh Tin-Hungh zipv mingh, daaih mbuo mv duqv ndaix oc, daaih mbuo mv duqv ndaix jienv faaux gu'nguaaic lungh, mv baac daaih zuqc ndaix jienv njiec ga'ndiev kuotv. Mv baac hnamv daaih mbuo ndoqc doic, mv baac mbuo maaih lamh hnamv. Naaiv deix sai-gorx gorngv ninh mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic. Liuz a'jang yaac fuqv fin-saeng gorngv zoux setv mueiz, Yesu gorngv, ninh aengx paaiv Singx Lingh njiec daaih. Liuz Singx Lingh oix caux ninh sai-gorx mbuo yiem, liuz ninh mbuo oix maaih hatc maaz, ninh mbuo oix maaih hatc maaz yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, dongh Tin-Hungh bun nyei hatc maaz, bun nyei lingc ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh duqv zipv daaih. Hnangv naaic nor gauh kaeqv. Meih gorngv naaic za'gengh horpc haic loh laah. Liuz naaiv za'gengh longc jienv haic ndau wuov joux waac dongh jangv hnangv gorngv yie fuqv fin-saeng njaaux, gorngv taux duqv njaaux aqv. Yie caux meih gorngv naaic fih hnangv gorngv, yie Ziouv Yesu gorngv jangx jienv oc, jangx jienv oc, nor la'kuqv jangx jienv. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux naaiv norm baamh gen setv mueiz. Liuz nor hnamv daaih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux ndau wuov naaic yiem, yietc liuz caux mbuo yiem naaic se Singx Lingh caux mbuo yiem. Singx Lingh hnangv haaix nor caux mbuo yiem? Mbuo haiz, mbuo oix zuqc hiuv fai hnangv nor fai? Benx hnamv daaih benx yietc nyungc dongh ndau wuov sienx Giduc mienh oix zuqc hiuv gorngv Singx Lingh hnangv haaix nor caux mbuo yiem. Zien-zien nor ndau wuov mbuo buatc ndau wuov sai-gorx gong-zoh, ih zanc hiuv duqv zoux duqv zuotc joux waac gorngv gong-zoh se ndau wuov 12 dauh gong-zoh wuov. Naaiv se gorngv Singx Lingh mv caux ninh mbuo yiem nor, ninh mbuo nyei maengc naaic mv zeiz hnangv wuov nor. Ninh mbuo maengc tiuv nzengc, ninh mbuo za'gengh maaih hatc maaz, za'gengh maaih zoux ziex nyungc ziex nyungc peix fuc nyei sic camv gorx yiem wuov gong-zoh sou wuov. Naaic se biux mengh gorngv naaic se Yesu nyei Singx Lingh caux ninh mbuo yiem, dongh Yesu Lingh njiec daaih caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo ziouc yiem jienv. Hnangv gorngv ndau wuov nyiemc Ging-Sou jangx yietc fuqv seng gorngv yietc liuz caux yiem taux naaiv norm baamh gen setv mueiz. Hnangv naaiv eix leiz se Singx Lingh caux mbuo yiem nyei. Liuz nor, oix naaic fin-saeng mbuo tov tengx dau dien, mbuo hnangv nor haih hiuv duqv mengh mengh nyei geh Singx Lingh caux mbuo yiem nyei. Mbuo buatc yiem wuov gong-zoh nor za'gengh Singx Lingh za'gengh caux sai-gorx yiem nyei. Liuz nor mbuo sienx nyei mienh ni, Singx Lingh za'gengh caux mbuo yiem nyei fai? Yie hnangv nor haih hiuv duqv Singx Lingh caux yie yiem? Tov fin-saeng mbuo tengx tipv dien norm dorngx oc. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh dongh ninh mbuo sienx daaih ninh mbuo nyei maengc yaac maiv tiuv fai haaix nyungc la'haaix da'hnangv loz, dauh baav zunv gauh jiemx biv jiex loz wuov fai maaih ziex nyungc. Hnangv naaic hiuv duqv Singx Lingh za'gengh caux mbuo yiem. Hnangv nor, laah buo dauh fin-saeng tengx dau ndaangc fai? Gorngv mbuo hnangv nor hiuv dingc fai mbuo hnangv nor maaih yietc, hnangv jiex gorngv maaih lamh ndapc fai maaih yietc nyeic hnangv haaix nor haih zipv Singx Lingh, zipv Singx Lingh bieqc daaih caux mbuo yiem wuov nyungc orqc. Hnangv naaic nor, mv zeiz gorngv, laah, mv zeiz gorngv hnangv haaix nor zipv lorqc Singx Lingh. Yie hnamv daaih gorngv taux norm dorngx naaiv, o, muonc gorngv. Liuz nor yie hnamv daaih hnangv haaix nor hiuv duqv Singx Lingh caux mbuo yiem. Se gorngv hnangv haaix nor zipv, hnangv haaix nor zipv nor maaih ziex, maaih ziex gorn wuov laah, hnangv haaix nor zipv, hnangv haaix nor zipv, hnangv haaix nor zipv nor camv gorn. Deix jauv naaic yie hnamv daaih deix jauv naaic ba'laqc, hnangv gorngv ba'laqc muonc haic. Liuz nor za'gengh zien hiuv duqv, za'gengh hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor hiuv Singx Lingh caux mbuo yiem. Yiem yie gan oc, yie fuqv fin-saeng dau, ih zanc yie gorngv jienv, yiem yie gan nor, wuov, yie duqv, yie ei jienv Ging-Sou dongh, wuov, Gong-Zoh da'yietv zaang, da'nyeic zaang 38 yiemc gorngv, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu mbuo jiu mienh leiz, Tin-Hungh ziouc ceix Singx Lingh bun meih mbuo oc. Naaic yie sienx naaic, yie sienx naaic norm Ging-Sou nyei ngaengc waac laengz nyei aqv. Liuz aeqv, nzuonx hnoi dongh yie jiex wuom nyei leiz, yie goiv hnyouv guangc zuiz, za'gengh zieqv duqv yie maaih zuiz, yie gengh oix jiex wuom nyei leiz aqv. Tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz liuz, yie jiex wuom nyei leiz liuz, yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh gengh ei jienv ninh nyei ndo wuov ngaengc waac gorngv, se gorngv yie goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz liuz, Tin-Hungh guangc nyei zuiz liuz, Tin-Hungh ziouc ceix Singx Lingh bun yie. Naaic yie sienx gorngv yie duqv Singx Lingh yiem naaic daaih caux yie yiem aqv. Dongh norm ziangh hoc nyei aqv. Liuz aeqv, naaic jienv ninh laengz nyei ngaengc waac hnangv naaic, zipv Singx Lingh caux mbuo yiem naaic, zipv longc sienx fim zipv. Mv zeiz gorngv ndo wuov zuqc aengx mingh zoux haaix nyungc. Longc sienx fim zipv liuz aeqv, nzuonx hnoi aqv, yie duqv Singx Lingh caux yie yiem aqv. Weic zuqc Tin-Hungh laengz hnangv nor aqv. Ninh gorngv, yie ngaengv meih nyei gaengh oc, hnyouv gaengh, se gorngv meih koi meih nyei gaengh nor, yie bieqc mingh caux meih yiem. Naaic mbuo sienx dongh deix ngaengc waac naaic mbuo duqv daqc. Liuz jiex mingh mbuo za'gengh hnangv nor haiz. Yiem hnangv ndo wuov Ging-Sou gorngv nor, hnangv ndo wuov Lomaa da'8 zaang gorngv nor, Singx Lingh ziouc zoux zorng-zengx yiem nyei hnyouv, gorngv yie benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Liuz yie haih heuc Tin-Hungh aa Die, Aa Mbaa. Mbuo gengh haiz hnangv nor nyei aqv. Gengh yiem mbuo zipv Yesu, zipv Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv hnyouv naaic, Singx Lingh gengh yiem jienv naaiv. Naaic gaax yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai? Gengh haiz yie benx Tin-Hungh naamh nyouz aqv. Yie gengh haiz duqv Tin-Hungh yiem jienv nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh caux yie yiem jienv aqv. Dongh naaic Singx Lingh caux yie yiem jienv aqv. Liuz yie haiz ndo wuov Tin-Hungh zoux zorng-zengx yiem nyei hnyouv, Tin-Hungh za'gengh mborqv yienx hietv jienv yie. Yie gengh haiz yie duqv ndo wuov siang-yungz jiex mi'aqv, maaih Tin-Hungh yiem caux yie yiem mi'aqv. Liuz yie mv maaih dorngx laaic aqv hnangv nor. Bun yie ganh naaiv hnangv nor lorqc, yie mv zuqc aengx mingh lorz haaix nyungc ndo wuov gorngv oix zuqc maaih ndo wuov jangx-hoc, oix zuqc haih gorngv cuotv ganh nyungc waac fai oix zuqc king fai laaix naaic, yie hnamv daaih mv zuqc hnangv nor nyei. Fin-saeng ni maaih deix hnyouv jaa oc. O, yie mv baac bieqc hnyouv hnangv yaac fuqv fin-saeng nor. Yiem naaic daaih liuz aeqv, mbuo nyei maengc naaiv yie sienx gorngv mbuo ei Ging-Sou nyei waac, mbuo jangx taux Ging-Sou nyei waac dorh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haiz zanc yaac dongh wuov mbuo hiuv duqv mbuo oix zoux nyei jauv naaic mv horpc nor, mbuo hnamv oix zoux nor, mbuo ziouc jangx taux gorngv, O, naaiv Ging-Sou mv horpc maah! Ging-Sou njaaux mbuo mv zuqc zoux nyei jauv hnangv nyungc zeiv se zoux zaqc nor maah orqc. Mbuo hnamv taux oix zoux zaqc nor, mbuo ziouc gorngv, O, Ging-Sou njaaux mbuo mv horpc zuqc zoux zaqc. Hnamv taux mv cing-nzengc nyei jauv nor yaac gorngv, O, naaiv mv doix Ging-Sou mi'aqv. Mbuo hnamv taux oix ceng Tin-Hungh nor benx longx nyei jauv, horpc nyei jauv. Oix zoux zingh ginx benx horpc nyei jauv, Ging-Sou njaaux mbuo zoux nyei jauv. Oix taan dongh wuov mbuo hiuv Ging-Sou nyei jauv se benx ndo wuov Ging-Sou njaaux mbuo zoux nyei jauv. Deix naaiv yie sienx gorngv deix naaiv yietc zungv Singx Lingh dorh mbuo hnamv taux naaic. Bun yie naaiv yie hiuv duqv gorngv yiem jiez gorn hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv naaic ndo wuov, mbuo sienx wuov zanc, mbuo goiv hnyouv zanc, mbuo duqv zipv liuz aqv, Singx Lingh tengx bieqc mbuo daaih aqv, yiem jienv mbuo liuz aqv, Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux deix gong. Se gorngv ndo wuov nyungc zeiv se hnangv jangx gorngv wuov naaiv maah orqc. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu mbuo corc mv gaengh oix jiex leiz wuov nyungc naaic aeqv, ndo wuov hnangv haaix nor, maaih Singx Lingh nyei qaqv, Singx Lingh tengx mbuo nyei fai? Yie gamh nziex gorngv maaih fai mv maaih, mv baac se gorngv yietv Singx Lingh dorh naaic mbuo mv maaih haaix nyungc nqaeqv mbuo oix dongh mbuo oix caux zoux, oix zoux horpc dongh Yesu njaaux mbuo nyei waac mv maaih mi'aqv. Mv baac mbuo da'faanh longx nyei jauv nor, dongh mbuo Ging-Sou njaaux mbuo zoux nor mbuo ganh maiv gunv aqc nyei mv baac mbuo oix hoqc zoux jienv mingh hnangv nyungc zeiv se doqc Ging-Sou yietc nyungc orqc. Doqc Ging-Sou naaic se gorngv mbuo ei mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv oix doqc, kouv nyei, longc ziangh hoc nyei. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh jienv mbuo nor, mbuo zungv hiuv duqv mbuo oix zuqc doqc nyei, mbuo horpc zuqc mbuo qiemx nyei, wuov zuqc hnoi maaih Singx Lingh bun qaqv tengx jienv mbuo. Yie naaiv yie bieqc hnyouv hnangv nor lorqc. Hnamv daaih zeiz, yie mv baac yietc dauh yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv caux mbuo dongh yiem, longc jienv hnangv fin-saeng mbuo gorngv nor, sienx fim. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv Singx Lingh caux mbuo yiem. Ninh aengx gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo se Ging-Sou za'gengh benx Yesu, Tin-Hungh nyei waac dongh njaaux mbuo. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mv mangc Ging-Sou nor, mbuo haaix nor haiz hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac? Se gorngv yie haiz, kungx oix haiz Singx Lingh gorngv waac yiem m'normh kuotv hnangv, oix doqc Ging-Sou, yangh daaih mv maaih nyungc waac haiz cuotv daaih. Za'gengh mbuo zuqc maaih Ging-Sou fiev ziangx Tin-Hungh nyei kuv waac yiem naaic, mbuo oix zuqc doqc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux mbuo, Singx Lingh hnangv nor dorh mbuo. Laah gorngv taux meih caux yie caux ziex dauh fin-saeng mbuo buatc ziex dauh naaiv, se gorngv Singx Lingh mv caux mbuo yiem, mbuo mv maaih Singx Lingh, mbuo nyei maengc mbuo duqv mingh tong haaix ndau nyei. Mbuo nyei maengc naaiv mingh tong jauv, mingh zoux haaix nyungc pa'li pa'laaix zoux nzengc, mv baac mbuo maiv haih mingh, mbuo maiv haih zoux, weic zuqc Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, baav jienv, zorc jienv, goux jienv mbuo, mv bun mbuo yangh dorngc jauv, yangh zoux mv horpc nyei jauv. Mbuo ih zanc naaiv se gorngv mbuo daaih yiem mbuo orv sin fai maaih mbuo nyei hnangv ziangh gorngv naaiv naaic, maaih orv nyei jauv fai baamh gen jauv aapv jienv mbuo camv, mbuo zoux maiv duqv weic zuqc Singx Lingh zanc-zanc hatc jienv mbuo, njaaux jienv mbuo, zanc-zanc donv jienv mbuo, mbuo oix zoux hnyouv Singx Lingh nyei waac mbui yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo mbu'ziex gu'nyuoz, mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Mbuo daaih zuqc muangx Yesu nyei waac fai muangx Ging-Sou nyei waac, benx Tin-Hungh nyei waac gorngv naaic. Naaiv se laengz zingh fin-saeng hnamv daaih maaih nyei aapv eix nor oc. Hnangv naaiv nor hnangv jangx aengx jaa deix naaiv oc. Wuov ga'kaeqv lengc jeiv nyei gorngv taux oc, jangx gorngv taux, ninh gorngv se gorngv maiv kam nor, ndaaih zuqc cuotv maiv kam biouv nor oc. Se gorngv gamh zaiv biouv, ndaaih zuqc cuotv gamh zaiv biouv. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang gorngv duqv mengh nyei oc. Se gorngv meih maaih Singx Lingh, meih oix zuqc maaih Singx Lingh nyei biouv yiem meih maengc cuotv daaih. Hnangv nor bun cing gorngv meih maaih Singx Lingh yiem meih nyei maengc nor maah. Mv baac gorngv meih gorngv, O, yie maaih, yie benx maiv kam, yie benx maiv kam ndiangx, mv baac yie mv cuotv maiv kam biouv, mingh cuotv ganh nyungc biouv nor, ninh hnangv jangx gorngv mv pou-tong aqv oc. Ninh mv zeiz maiv kam aqv. Hnangv naaic nor, fih hnangv nyei oc, yiem Gaa^laa^tie gorngv duqv mengh 5 zaang oc, Gaa^laa^tie Sou 5 zaang gorngv duqv mengh, se gorngv meih maaih Singx Lingh yiem meih maengc, meih oix zuqc maaih Singx Lingh nyei biouv yiem meih maengc cuotv daaih. Nduoh nyungc jangx duqv hnyangx, liemh zeih daaih jangx duqv, mv baac jangx mbuo koi Gaa^laa^tie 5 zaang 22 yiemc wuov oc, mbuo koi mangc naaic Singx Lingh nyei biouv yiem naaic. Se gorngv meih maaih Singx Lingh, meih oix zuqc maaih naaiv deix biouv cuotv daaih oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz ziangh hoc oc, mingh gengh siepv nyei liuz aqv, ih hitv mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv liuz aqv, jiu tong diqv dien jangx gorngv taux gorngv yiem dinh norm leiz-baaix oc. Mienh muoz, hnangv nor longc naaiv norm ziangh hoc jiu tong diqv dien fienx taux mbuo. Yiem naaiv norm leiz-baaix se benx nqa'haav laai norm leiz-baaix, dongh mbuo yiem naaiv norm hlaax dongh mbuo duqv buangh nyei oc. Liuz aqv, gorngv taux Easter fai Yesu paan-nangh nyei jauv-louc fai mbuo dorng yiem naaiv norm hlaax oc. Hnangv naaic nor, liuz bieqc taux dinh norm hlaax nor, mbuo aengx bieqc daaih juangc jienv hoqc siang nyei yietc nyungc dongh yie mbuo hnamv jienv mbenc jienv daaih se oix liepc ei jiez gorn oc, njaaux jienv mingh oc. Hnangv naaic nor, yiem jiez gorn juangc jienv mangc jienv Ging-Sou mingh oc, yietc kang jiex yietc kang. Hnangv naaic nor, dinh norm leiz-baaix da'yietv se mbuox mbuo gorngv dinh norm leiz-baaix hmz oc, saeng-hmz wuov hnoi, saeng-hmz fai lorqc zeiz nyei oc, saeng-hmz hmz hlaax oc. Hnangv naaic nor mbuo dingh yietc hnoi oc, weic zuqc naaic norm hnoi leiz-baaix hmz, leiz-baaix hmz naaic se maaih oc dienx taaih nyei wuic oc, dienx taaih nyei wuic yiem wuov Zingh Maix. Hnangv naaic nor, muonz nor mbuo mv haih duqv daaih buangh oc. Yiem naaiv leiz-baaix hmz oc, nor leiz-baaix hmz mbuo dingh, dinh norm leiz-baaix hmz mbuo dingh yietc nzunc yietc muonz oc. Liuz hitv deix mbuo aengx maaih maanc da'nqaang daaih, da'nqaang nzuonx daaih nor mbuo aengx jiez gorn juangc jienv hoqc oc, yietc norm hoc dauh oc. Hnangv naaic nor, naaiv se jiu tong mbuox mbuo duqv hiuv deix hnangv naaiv nor liuz. Hnangv naaiv nor yiem naaiv ih muonz oc, mbuo juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux Yesu paaiv nyei waac liuz dangh nqa'haav laai maaih jangx mienh muoz jiu tong daaih gorngv nqa'haav laai gorngv tov daux gaux weic deix oc, dongh yie duqv buatc nyei se jangx mbuo jiez gorn daux gaux weic Meih Jien oc, Meih Jien wuov oc, yiem wuov mbongc wuov, jangx wuov ชมพูนุช jiu tong fienx daaih gorngv oc, Tin-Hungh duqv zipv ninh oc, mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem yaac hnangv nor dangh mbuo daux gaux weic oc, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv yaac tengx jienv ninh mbuo zuqc mbenc naaiv norm yinh oc, nzuonx seix nyei yinh. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv. Hnangv nor, yie fuqv fin-saeng aac, nqa'haav laai tov yie fuqv fin-saeng tengx nzutv deix dien gorngv taux, jangx dongh gorngv taux gorngv Yesu, ndaangc Yesu oix nzuonx tin-dorngh, Yesu paaiv njiec nyei waac dongh longc jienv jiex nyei se bun mbuo oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx, dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx, dorh Yesu nyei jauv-louc, dongh Yesu zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, dongh zuqc biopv jienv buo hnoi liuz aengx Yesu aengx nangh daaih. Naaiv nyungc nyei qaqv fai naaiv nyungc nyei njoux en, naaiv nyungc nyei hatc maaz dorh mingh zunh taux lungh ndiev mienh. Hnangv nor nor setv mueiz oix tov fin-saeng longc ziangh hoc diqv dien ziangh hoc nangv nyei nzutv zunv liuz orn mienh nyei hnyouv gorngv naaiv dongh Yesu paaiv njiec dongh mbuo zuqc maaih buonc juangc jienv zunh naaiv nyungc kuv fienx gormx taux lungh, gormx lungh ndiev bun lungh ndiev mienh duqv hiuv orqc. Ndaangc laah ndaangc naaic nor ndau wuov maaih dauh ndau heuc ndau wuov Fuqv Linh, Stacy Saeqv Jaax ninh gorngv ninh naaic gaax gorngv mbuo heuc sai-gorx, sai-gorx, se gorngv benx m'sieqv dorn nor heuc sai-dorc zeiz nyei fai? Tov fin-saeng dau dangh norm joux waac liuz nor borqv jienv wuov mingh oc. Heuc sai-dorc, sai-dorc fai heuc sai-gorx nzengc, m'sieqv dorn heuc sai-dorc fai heuc sai-gorx. Ndau wuov, bun yie naaiv, yie hnamv daaih wuov, naaiv sai-gorx joux waac naaiv ninh benx nzuqc zunv nyei waac, ninh mv bun cing taux wuov gender, mv bun cing taux เพศ nyei aqv. Ninh mv จำกัดเพศ gorngv wuov fai Janx-Taiv waac gauh เพศ fai mv bun cing taux gorngv ninh benx m'jangc fai m'sieqv, se maaih leiz gorngv taux ninh benx ndau wuov, naaiv mbuo ganh nyei mienh waac maaih ปัญหา hnangv, mbuo ganh mienh waac gorx dorc deix maaih ปัญหา hnangv. Mbuo faan longc dorngc waac fai ni fai mv baac yie mv nangc hiuv duqv loqc mbuo nyei joux waac, mv baac bun taux Janx nyei waac gorngv disciple fai สาวก naaic mv maaih gorx fai dorc nyei aqv. Janx-Taiv waac mv maaih gorx fai dorc, Aa^me^li^gaa waac yaac mv maaih gorx fai dorc, Janx-Gikc waac yaac mv maaih gorx fai dorc. Taux gorngv benx gan Yesu nyei mienh, disciple, gan Yesu nyei mienh hnangv. Naaiv ndau wuov, sieqv dorn yaac gorx duqv nyei oc. Se gorngv mbuo funx benx nyei eix leiz gorngv benx disciple wuov joux waac fai สาวก wuov joux waac oc. Naaiv Janx-Taiv mbuo mv bun cing taux gorx fai dorc. Hnangv nor lorqc. Bieqc hnyouv oc. Mienh waac gaatv gorx se m'jangc dorn dorc fai m'sieqv dorn. Ei Janx nyei waac naaiv gorngv benx สาวก gan Yesu nyei mienh, benx ndau wuov dingc hnyouv gan Yesu nyei mienh hnangv nor. Ndau wuov, jiex daaih nor gorngv taux jaa waac se bun yie jangx taux oc, ndau wuov Maako yaac fih hnangv nyei gorngv taux, Maako kuv fienx sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux Yesu paaiv nqa'haav laai waac, heuc daaih fih hnangv nyei, yiem ndau wuov 16 zaang, 15, 16 mingh, mingh taux 20 yiemc nor, ndau wuov, daaih gorngv Yesu paaiv mbuo ninh nyei sai-gorx yietc zungv dongh gan ninh nyei mienh cuotv mingh zunh kuv fienx bun lungh ndiev mienh, dorh lungh ndiev mienh daaih zuqc Yesu sai-gorx. Yie oix doqc yiem 16 yiemc mingh gorngv, se gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx dorh mienh sienx Tin-Hungh naaic, haaix dauh sienx yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Haaix dauh maiv sienx, wuov dauh ziouc duqv zuqc dingc zuiz. Eix leiz se longc jienv haic bun mbuo zuqc mingh njoux lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo mingh zunh, mbuo mingh haaix dauh sienx, mbuo duqv njoux cuotv wuov dauh mienh, mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, mv zuqc Tin-Hungh nouz jienv nyei aqv. Naaiv naaic longc jienv haic. Cuotv liuz longc jienv weic zuqc ninh longc yiem lungh yiem ndau nyei hatc maaz paaiv mbuo, longc tin-dorngh Diex nyei lingc paaiv mbuo, longc jienv weic naaic. Jiex daaih longc jienv weic hnyungv, weic zuqc ndau wuov se gorngv mbuo maiv mingh zunh kuv fienx nor, mbuo mv duqv njoux mbuo nyei mienh muoz gorx-youz nyei aqv. Se gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx nor, ninh mbuo sienx nor, ninh mbuo ziouc duqv njoux, mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo zuiz, ninh mbuo duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz. Haaix dauh maiv sienx nor, ziouc zuqc dingc zuiz hnangv nor. Se gorngv mv sienx nyei mienh nor, zuqc Tin-Hungh nouz jienv ninh mbuo, ninh zuqc dingc zuiz, ninh mbuo gengh oix zuqc cuotv mingh dorh ninh mbuo daaih sienx, njoux cuotv ninh mbuo, mv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz nyei aqv. Liuz 17 yiemc gorngv sienx nyei mienh yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux duqv naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic, dongh gorngv ninh caux mbuo yiem naaic, ninh bun mbuo haih zoux duqv naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic. Sienx wuov deix, sienx nyei mienh haih zoux duqv. Ninh mbuo dengv yie nyei mbuox haih zunh mienv cuotv. Mbuo haih dengv Yesu nyei mbuox zunh mienv cuotv, yaac haih gorngv ganh nyungc waac. Se gorngv ninh mbuo nanv naang doqc fai hopv ndie-laengc, yaac maiv hoic ninh mbuo. Ninh mbuo oix dorh buoz maan baengc mienh nyei sin, baengc ziouc longx mi'aqv. Mbuo buatc taux gorngv wuov, dongh gorngv yiem lungh yiem ndau nyei lingc dongh jiu bun Yesu naaic, mbuo duqv deix hatc maaz naaic cuotv mingh zunh doz, nduov yiem haaix maaih sienx fim, yie mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo sienx nyei mienh haih maaih hatc maaz zunh mienv cuotv. Sienx nyei mienh haih gorngv ganh nyungc waac. Sienx nyei mienh haih nduov maiv zuqc ndie-laengc. Yaac sienx nyei mienh yaac nduov haih dorh buoz maan baengc mienh, daux gaux yaac baengc haih longx hnangv nor. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv haih tengx jienv mbuo, mbuo mv nzunc nzunc maan mienh nyei sin, haih duqv longx se yiem Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem wuov dauh mienh, Tin-Hungh buatc ninh taux ziangh hoc mingh caux Tin-Hungh yiem, Tin-Hungh dorh yiem. Mv baac mbuo yaac buatc ziex nzunc dongh Tin-Hungh za'gengh bun ninh nyei lingc haih zorc duqv ziex dauh, bun ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor. Liuz za'hingh jiex mienv, mienv yaac mbuo gengh duqv buatc ziex nzunc oc. Mbuo gengh maaih, yie ganh yaac maaih ndau wuov experience buatc duqv jiex, duqv tengx zunh mienv cuotv yiem mienh nyei sin, tengx ndau wuov zunh mienv cuotv yiem ndau wuov zuqc mienv gorngx nyei mienh, gengh duqv buatc hnangv nor. Naaiv se mv deix lingc naaiv dongh Yesu bun mbuo maaih nyei lingc aqv. Hnangv naaic se tov jaa deix naaiv Maako 16 zaang yiem mingh bun mbuo oc. O, hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor setv mueiz, tov Guei Liemh fin-saeng oc daux gaux weic dangh naaiv oc. Gorngv fin-saeng maaih hnyouv aengx jaax deix dien gorngv maiv hnyouv nor se aengx daux gaux weic naaiv Meih Jien oc, yiem wuov bongc Saangv Ngaam Gumh Sic wuov oc, dongh jangx mbuo duqv daux gaux weic dongh mbuo haiz gorngv longx nor wuov oc, tengx duqv nzuonx seix yaac duqv nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem mi'aqv oc. Hnangv naaiv nor mbuo daux gaux weic orn, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux ninh mbuo nyei muoz-doic oc, muoz-doic cien zeqv yietc zungv oc, duqv Tin-Hungh ganh orn hnyouv ninh mbuo yiem nzauh nyei caamx liuz, aengx caux jienv lengc jeiv nyei oc, daux gaux weic dongh mbuo oix zuqc liuc leiz naaiv nzuonx seix nyei yinh oc, ninh jauv-louc maaih ziex nyungc nyei oix zuqc liuc leiz hnangv nor nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc. Hnangv naaiv nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv ganh laengz ziangx bun yie mbuo gorngv haaix dauh sienx Ziouv daaih, maiv gunv yie mbuo nyei sin zuqc leih baamh gen, yie mbuo nyei sin zuqc daic, mv baac yie mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz yiem. Nqa'haav yie mbuo yaac aengx Ziouv nangh, bun yie mbuo aengx haih duqv nangh daaih fih hnangv nyei. Ziouv aac, ih zanc naaiv Meih Jiem ninh yaac duqv leih naaiv baamh gen mi'aqv. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem baamh gen buangh kouv, buangh baengc, buangh ziex nyungc aqc nyei jauv, mv baac haaix zanc yie mbuo dangx qiex yie mbuo duqv nzuonx kuh yiem nyei dorngx. Yie mbuo hiuv duqv ninh duqv mingh kuh yiem nyei dorngx, duqv caux Ziouv mi'aqv. Mv baac Ziouv aac, ninh nyei hmuangv doic za'gengh nzauh nyei aqc nyei qangx bun ninh mbuo. Tov Ziouv ganh orn ninh mbuo nyei dauh dauh nyei hnyouv. Nduov, mv hiuv duqv ninh nyei m'jangc dorn fai ninh nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei fun-faqv, ninh nyei fun-faqv yietc zungv, tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac tengx jienv dongh goux ninh wuov norm jiu-baang nyei mienh, dongh mbenc gong nyei yietc zungv. Tov Ziouv ganh dorh ninh mbuo nyei fin-saeng tengx ninh mbuo mbenc ninh nyei sei nyei ziex nyungc. Ninh mbuo jiex mingh jiex daaih, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo, mv maaih haaix dauh ndorpc mun fai muoqv mun haaix nyungc tengx mbenc deix gong. Ziouv aac, tov Ziouv orn ninh mbuo yietc zungv dauh dauh nyei hnyouv, liemh jiu-baang doic nyei hnyouv fih hnangv nyei oc. Tov Ziouv yaac tengx ninh mbuo zoux nyei jauv nyungc-nyungc yaac haih bun, weic zuqc yie mbuo gorngv taux kuv fienx nyei jauv liuz, tov Ziouv bun ninh mbuo zoux nyei gong yaac haih hinc Ziouv nyei hnamv, hinc Ziouv nyei kuv fienx cuotv yangh naaic daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv tengx ninh mbuo. Hnangv naaiv dorh ziec Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv meih yiem wuov jiex zingh haiv baengh orn nyei. Tin-Hungh tipv qaqv, yaac fuqv fin-saeng oc, guei liemh fin-saeng, tov Tin-Hungh tipv qaqv ih muonz se laengz zingh. Norm hlaax mbuo tov porv mengh taux Yesu panh nangh faaux tin-dorngh aengx njiec daaih caux mbuo yiem benx Singx Lingh caux mbuo yiem nyei oc. Ziouv Yesu gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem. Mienh muoz aac, baamh mienh gorngv, meih nyei gorngv-waac mienh gorngv, meih haih njaaux doic gorngv, Yie yietc liuz caux meih dongh yiem, meih zungv sienx mbuo nyei ni oc, deix zuiz-mienh. Liuz nor Yesu benx Tin-Hungh, benx Ziouv, gorngv joux waac meih maiv sienx fai? Oc, mbuo zuqc sienx nyei. Se ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv nor mbuo mbac mienh muoz laah nqa'haav. Liuz nor mbuo bye bye oc, baengh orn Tin-Hungh ceix fuqv oc, bye bye. Baengh orn nyei. Zunc diuh hnyouv sienx Yesu, maaih lungh nduov gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu ganh gouv. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv ganh goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux maiv zuov mbuo haih yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Zunc dingc hnyouv sienx Yesu, maaih lungh hluotv gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu ganh gauh jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv ganh goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux maiv zuov mbuo haih yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei